Klei bi êdah kơ Yôhan, kdrêč 1, êlan 1. Klei Yêsu Krist bi êdah Aê Diê brei leh kơ ñu, čiăng kơ ñu bi êdah kơ phung dĭng buăl ñu klei srăng truh djăl. Ñu bi êdah klei anăn hŏng klei ñu tiŏ nao sa čô dĭng buăl jăk ñu hưn bi êdah kơ dĭng buăl ñu Y-Yôhan. 2. Yôhan hưn bi sĭt kơ klei Aê Diê blŭ leh anăn kơ klei Yêsu Krist hưn, wăt jih klei ñu ƀuh leh. 3. Jăk mơak yơh hlei pô dlăng klei blŭ hlăm klei hưn êlâo anei, leh anăn jăk mơak yơh phung hmư̆ leh anăn djă pioh klei arăng čih leh tinei, kyuadah mmông giăm truh leh. Klei kkuh čhưn kơ kjuh phung sang Aê Diê. Êlan 4. Kâo gơ̆ Y-Yôhan čih mơĭt kơ kjuh phung sang Aê Diê hlăm čar Asi. Brei mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang kơ diih mơ̆ng Pô jing ară anei, Pô jing leh, leh anăn Pô srăng lŏ hriê, leh anăn mơ̆ng kjuh čô Yang Mngăt Jăk dôk ti anăp jhưng mtao ñu. 5. Leh anăn mơ̆ng Yêsu Krist, Pô hưn sĭt suôr, Pô Aê Diê kkiêng tal êlâo mơ̆ng phung djiê, leh anăn Khua kơ phung mtao ti lăn ala. Kơ Pô khăp kơ drei, leh anăn bi êngiê leh drei mơ̆ng klei soh drei hŏng êrah ñu pô. 6. Leh anăn mjing drei sa boh ƀuôn ala mtao, phung khua ngă yang kơ Aê Diê Ama. Kơ ñu yơh brei klei guh kơang leh anăn klei dưi kiă kriê nanao hlŏng lar. Amen. 7. Nĕ anei, ñu srăng hriê mbĭt hŏng kah knam, leh anăn jih jang ală srăng ƀuh ñu, wăt phung tuôm tlŏ ñu leh, leh anăn jih jang găp djuê ti lăn ala srăng čŏk hia kyua ñu. Sĭt nik. 8. Kâo jing Alpha leh anăn Ômêga, Khua Yang Aê Diê lač, Pô jing ară anei, Pô jing leh, leh anăn Pô srăng lŏ hriê, Pô mâo jih klei myang. Klei Yôhan bi ƀuh kơ Krist. Êlan 9. Kâo gơ̆ Y-Yôhan, ayŏng diih, leh anăn pô tŭ mbĭt hŏng diih hlăm Yêsu klei knap mñai, ƀuôn ala mtao, leh anăn klei gĭr. Kâo dôk ti plao êa arăng pia Patmôs kyua klei Aê Diê blŭ leh anăn klei Yêsu hưn. 10. Ti hruê Khua Yang kâo dôk hlăm Mngăt Myang, leh anăn kâo hmư̆ ti tluôn kâo sa asăp kraih msĕ si asăp sa ƀĕ ki. 11. Lač: Čih bĕ hlăm sa pŏk hră klĭt ya klei ih ƀuh, leh anăn mơĭt hră anăn kơ kjuh phung sang Aê Diê, kơ ƀuôn Êphêsô, kơ ƀuôn Smirna, kơ ƀuôn Pêrgam, kơ ƀuôn Thiatir, kơ ƀuôn Sardis, kơ ƀuôn Philađelphi, leh anăn kơ ƀuôn Laôdisê. 12. Snăn kâo wir dlăng čiăng thâo hlei asăp dôk blŭ kơ kâo. Tơdah kâo wir dlăng, kâo ƀuh kjuh ƀĕ jơ̆ng diăn mah. 13. Leh anăn ti krah jơ̆ng diăn anăn mâo sa čô msĕ si anak mnuih hơô ao jhung dlông, leh anăn hyuă čhiăm mah ti đah da. 14. Kŏ leh anăn ƀŭk ñu kô̆ msĕ si mlâo biăp kô̆, kô̆ msĕ si pliêr, ală ñu jing msĕ si êlah pui. 15. Jơ̆ng ñu jing msĕ si kông ngur arăng mgoh leh, bi doh leh hlăm kpur pui, leh anăn asăp ñu jing msĕ si ênai êa prŏng. 16. Kngan hnuă ñu djă 1000 mtŭ, mâo sa ƀĕ đao gưm knur dua nah mta kbiă mơ̆ng ƀăng êgei ñu. Leh anăn ƀô̆ mta ñu jing msĕ si yang hruê mtrang hŏng jih klei ktang. 17. Tơdah kâo ƀuh ñu, kâo lĕ buh ti jơ̆ng ñu msĕ si djiê. Ƀiădah ñu bă kngan hnuă ñu ti kâo leh anăn lač: Đăm huĭ ôh. Kâo jing pô tal êlâo hĭn leh anăn pô knhal tuč. 18. Leh anăn pô dôk hdĭp. Kâo djiê leh, leh anăn nĕ anei, kâo dôk hdĭp nanao hlŏng lar, leh anăn kâo djă kliăng klei Aê Diê leh anăn ƀuôn phung djiê. 19. Ară anei čih bĕ ya klei ih ƀuh leh, klei jing ară anei, leh anăn klei srăng truh êdei kơ klei anei. 20. Bi kơ klei yuôm hgăm kơ kjuh asăr mtŭ ih ƀuh leh hlăm kngan hnuă kâo, leh anăn kjuh ƀĕ jơ̆ng diăn mah. Kjuh asăr mtŭ anăn jing kjuh čô dĭng buăl jăk kơ kjuh phung sang Aê Diê, leh anăn kjuh ƀĕ jơ̆ng diăn jing kjuh phung sang Aê Diê. Kdrêč 2. Hră mơĭt kơ phung sang Aê Diê Êphêsô. Êlan 1. Čih bĕ kơ dĭng buăl jăk phung sang Aê Diê ti ƀuôn Êphêsô snei: Nĕ snei klei pô djă kjuh asăr mtŭ hlăm kngan hnuă ñu, pô êbat ti krah kjuh ƀĕ jơ̆ng diăn mah lač. 2. Kâo thâo kral bruă ih ngă leh, klei suăi leh anăn klei ih gĭr. Kâo thâo si ih amâo dưi tŭ ôh phung ƀai, ƀiădah ih lông dlăng leh phung lač diñu jing phung khua ƀĭng kna, ƀiădah amâo jing ôh, leh anăn ih ƀuh diñu jing phung luar. 3. Kâo thâo ih dôk gĭr tŭ klei knap kyua anăn kâo, leh anăn ih amâo êdu ai ôh. 4. Ƀiădah kâo mâo klei anei hŏng ih, ih lui leh klei khăp ih mâo tal êlâo. 5. Snăn hdơr bĕ mơ̆ng anôk ih lĕ buh leh, kmhal bĕ, leh anăn lŏ ngă bruă ih ngă tal êlâo. Tơdah ih amâo ngă snăn ôh, kâo srăng hriê kơ ih, leh anăn tơdah ih amâo kmhal ôh, kâo srăng mă hĕ jơ̆ng diăn ih mơ̆ng anôk gơ̆. 6. Ƀiădah ih mâo klei jăk anei: ih bi êmut kơ bruă phung Nikôlat, bruă anăn kâo bi êmut msĕ mơh. 7. Hlei pô mâo knga, brei ñu hmư̆ klei Yang Mngăt Jăk lač kơ phung sang Aê Diê. Kơ hlei pô dưi, kâo srăng brei ñu ƀơ̆ng boh mơ̆ng ana kyâo klei hdĭp hlăm paradi Aê Diê. Hră mơĭt kơ phung sang Aê Diê Simirna. Êlan 8. Čih bĕ kơ dĭng buăl jăk phung sang Aê Diê ti ƀuôn Simirna snei: Nĕ snei pô tal êlâo hĭn leh anăn pô knhal tuč, pô djiê leh anăn lŏ hdĭp leh lač. 9. Kâo thâo klei knap mñai ih leh anăn klei ƀun ƀin ih, ƀiădah ih jing mdrŏng, leh anăn klei mčeh mơ̆ng phung lač diñu jing phung Yuđa, ƀiădah amâo jing ôh, ƀiădah jing sang yang kơ Satan. 10. Đăm huĭ ôh kơ klei knap mñai ih srăng tŭ. Nĕ anei, yang jhat srăng hwiê hlăm war mnă đa đa hlăm phung diih, čiăng lông dlăng diih, leh anăn êjai 10 hruê diih srăng mâo klei knap mñai. Brei ih dôk sĭt suôr tơl djiê, leh anăn kâo srăng brei kơ ih đuôn mtao klei hdĭp. 11. Hlei pô mâo knga, brei ñu hmư̆ klei Yang Mngăt Jăk lač kơ phung sang Aê Diê. Hlei pô dưi, amâo srăng tŭ ôh klei knap hŏng klei djiê tal dua. Hră mơĭt kơ phung sang Aê Diê Pêrgam. Êlan 12. Čih bĕ kơ dĭng buăl jăk phung sang Aê Diê ti ƀuôn Pêrgam snei: Nĕ snei pô djă đao gưm knur mâo dua nah mta lač. 13. Kâo thâo ti anôk ih dôk, tinăn mâo jhưng mtao Satan. Ih djă pioh kjăp anăn kâo, leh anăn ih amâo hngah ôh klei đăo kơ kâo wăt hlăm hruê Antipas, pô hưn sĭt suôr kơ kâo, pô arăng bi mdjiê leh ti krah diih, anôk Satan dôk. 14. Ƀiădah kâo mâo đa đa klei hŏng ih. Ih mâo tinăn đa đa mnuih tui hlue klei Balam mtô, ñu bi hriăm Balak dưm sa boh tâo bi têč hnêč ti anăp phung anak čô Israel, čiăng kơ digơ̆ ƀơ̆ng mnơ̆ng arăng myơr leh kơ rup yang leh anăn ngă klei knhông. 15. Msĕ snăn mơh, ih mâo đa đa mnuih tui hlue klei phung Nikôlat mtô. 16. Snăn kmhal bĕ, tơdah ih amâo kmhal ôh, kâo srăng hriê kơ ih djăl leh anăn bi blah hŏng diñu hŏng đao gưm kbiă mơ̆ng ƀăng êgei kâo. 17. Hlei pô mâo knga, brei ñu hmư̆ klei Yang Mngăt Jăk lač kơ phung sang Aê Diê. Kơ hlei pô dưi, kâo srăng brei kơ ñu kpŭng mana hgăm, leh anăn kâo srăng brei kơ ñu sa boh tâo kô̆, Ti boh tâo anăn arăng čih leh sa anăn mrâo amâo mâo mnuih thâo ôh, knŏng pô mă tŭ thâo anăn mrâo anăn. Hră mơĭt kơ phung sang Aê Diê Thiatir. Êlan 18. Čih bĕ kơ dĭng buăl jăk phung sang Aê Diê ti ƀuôn Thiatir snei: Nĕ snei Anak Aê Diê lač, Pô mâo ală msĕ si êlah pui leh anăn jơ̆ng msĕ si kông ngur. 19. Kâo thâo bruă ih, klei ih khăp, klei ih đăo, klei ih đru, klei ih gĭr, leh anăn bruă ih ngă tal êlâo jing kdlưn hĭn kơ bruă ih ngă tal êlâo. 20. Ƀiădah kâo mâo klei anei hŏng ih: Ih jum sa čô mniê bi anăn Jêsabel, ñu pia kơ ñu pô sa čô khua pô hưn êlâo mniê, leh anăn ñu mtô leh anăn mplư phung dĭng buăl kâo ngă klei knhông leh anăn ƀơ̆ng čĭm arăng ngă yang leh kơ rup yang. 21. Kâo brei leh klei myun kơ ñu dưi kmhal kơ klei soh, ƀiădah ñu hngah amâo čiăng kmhal kơ klei knhông ñu ôh. 22. Nĕ anei, kâo srăng hwiê ñu ruă dôk đih ti sa boh jhưng pĭt, leh anăn kâo srăng bi truh klei knap mñai prŏng kơ phung tlĕ piu hŏng ñu, tơdah diñu amâo kmhal ôh kơ bruă diñu ngă. 23. Kâo srăng bi mdjiê phung anak ñu, leh anăn jih jang phung sang Aê Diê srăng thâo kơ kâo jing pô ksiêm klei mĭn leh anăn ai tiê. Leh anăn kâo srăng brei kơ grăp čô tui si bruă diih năng. 24. Ƀiădah kơ phung diih mkăn ti ƀuôn Thiatir amâo tui hlue ôh klei mtô anei, leh anăn amâo tuôm hriăm ôh klei arăng pia klei êlam Satan, tui si diñu khăng lač. Kâo lač kơ diih snei: Kâo amâo dưm ôh ti diih klei ktrŏ mkăn. 25. Knŏng brei diih djă pioh kjăp mnơ̆ng diih mâo tơl kâo truh. 26. Kơ pô dưi leh anăn djă pioh bruă kâo tơl knhal tuč, kâo srăng brei kơ ñu klei dưi kiă kriê phung găp djuê mnuih. 27. Ñu srăng kiă kriê digơ̆ hŏng giê msei, msĕ si arăng bi mčah gŏ ngă hŏng hlŭ, msĕ si kâo pô mă tŭ leh klei dưi mơ̆ng Ama kâo. 28. Leh anăn kâo srăng brei kơ ñu mtŭ tur. 29. Hlei pô mâo knga, brei ñu hmư̆ klei Yang Mngăt Jăk lač kơ phung sang Aê Diê. Kdrêč 3. Hră mơĭt kơ phung sang Aê Diê Sardis. Êlan 1. Čih bĕ kơ dĭng buăl jăk phung sang Aê Diê ti ƀuôn Sardis snei: Nĕ snei pô mâo kjuh mngăt myang Aê Diê leh anăn kjuh asăr mtŭ lač: Kâo thâo bruă ih, ih mâo anăn hing ang dôk hdĭp, ƀiădah ih djiê leh. 2. Mdih bĕ leh anăn bi ktang mnơ̆ng ăt dôk păt čiăng djiê, kyuadah kâo amâo ƀuh ôh bruă ih jing klă ti anăp Aê Diê kâo. 3. Snăn brei ih hdơr klei ih mă tŭ leh anăn hmư̆ leh. Brei ih djă pioh klei anăn leh anăn kmhal hĕ. Tơdah ih amâo mdih ôh, kâo srăng hriê msĕ si sa čô mnuih knĕ, leh anăn ih amâo srăng thâo ôh ya mmông kâo srăng truh kơ ih. 4. Ƀiădah ih ăt mâo ti ƀuôn Sardis đa đa mnuih amâo tuôm bi čhŏ ôh ao diñu, diñu srăng êbat mbĭt hŏng kâo hơô ao kô̆, kyuadah diñu jing năng. 5. Hlei pô dưi srăng hơô ao kô̆ msĕ snăn, leh anăn kâo amâo srăng lăm ôh anăn ñu mơ̆ng hdruôm hră klei hdĭp, leh anăn kâo srăng hưn anăn ñu ti anăp Ama kâo leh anăn ti anăp phung dĭng buăl jăk ñu. 6. Hlei pô mâo knga, brei ñu hmư̆ klei Yang Mngăt Jăk lač kơ phung sang Aê Diê. Hră mơĭt kơ phung sang Aê Diê Philadelphi. Êlan 7. Čih bĕ kơ dĭng buăl jăk phung sang Aê Diê ti ƀuôn Philadelphi snei: Nĕ snei Pô Doh Jăk lač, Pô Sĭt Nik, Pô mâo kliăng Y-Đawit. Ñu pŏk leh anăn amâo mâo pô kđăl ôh, ñu kđăl leh anăn amâo mâo pô pŏk ôh. 8. Kâo thâo bruă ih. Nĕ anei, kâo dưm leh ti anăp ih sa boh ƀăng bhă pŏk leh, amâo mâo pô dưi kđăl ôh. Kâo thâo ih mâo knŏng ƀiă klei myang, leh anăn ih ăt djă pioh klei kâo blŭ, leh anăn amâo hngah ôh kơ anăn kâo. 9. Nĕ anei, kâo srăng brei phung hlăm sang yang Satan, phung lač diñu jing phung Yuđa, ƀiădah amâo jing ôh, diñu luar yơh. Nĕ anei, kâo srăng brei diñu hriê buôn kôh ti jơ̆ng ih, leh anăn thâo kâo khăp kơ ih leh. 10. Kyuadah ih djă pioh leh klei kâo blŭ kơ klei gĭr, kâo srăng mgang ih mơ̆ng mmông mâo klei lông dlăng srăng truh kơ jih lăn ala, čiăng lông dlăng phung dôk ti lăn ala. 11. Kâo srăng hriê djăl. Djă pioh kjăp ya klei ih mâo leh, čiăng kơ arăng amâo mă hĕ ôh đuôn mtao ih. 12. Hlei pô dưi, kâo srăng mjing ñu sa ƀĕ kmeh hlăm sang yang Aê Diê kâo. Ñu amâo srăng kbiă mơ̆ng anăn ôh, leh anăn kâo srăng čih ti ñu anăn Aê Diê kâo, leh anăn ƀuôn Aê Diê kâo, ƀuôn Yêrusalem mrâo, trŭn hriê mơ̆ng Aê Diê kâo mơ̆ng adiê, leh anăn mrâo kâo pô. 13. Hlei pô mâo knga, brei ñu hmư̆ klei Yang Mngăt Jăk lač kơ phung sang Aê Diê. Hră mơĭt kơ phung sang Aê Diê Laôdisê. Êlan 14. Čih bĕ kơ dĭng buăl jăk phung sang Aê Diê ti ƀuôn Laôdisê snei: Nĕ snei pô Amen lač, pô hưn sĭt suôr leh anăn sĭt nik, pô mphŭn kơ klei Aê Diê hrih. 15. Kâo thâo bruă ih, ih amâo jing êăt, kăn jing hlơr rei. Kâo čiăng kơ ih jing êăt amâodah hlơr. 16. Snăn kyuadah ih jing mđao leh anăn amâo jing êăt kăn hlơr rei, kâo srăng alĕ ih mơ̆ng ƀăng êgei kâo. 17. Kyuadah ih lač, kâo jing mdrŏng, kâo čăt đĭ lu, leh anăn kâo amâo kƀah mnơ̆ng ôh. Leh anăn ih amâo thâo kơ ih jing knap mñai, hin tap, ƀun ƀin, bum ală, leh anăn lưng mhlŭn. 18. Snăn kâo kčĕ kơ ih, blei mơ̆ng kâo mah bi doh leh hŏng pui, čiăng kơ ih dưi jing mdrŏng, leh anăn blei čhiăm ao kô̆ ih srăng hơô čiăng kơ klei hêñ ih lưng mhlŭn arăng amâo ƀuh ôh, leh anăn blei êa drao mia ală ih čiăng kơ ih dưi ƀuh. 19. Phung kâo khăp, kâo ƀuah leh anăn mkra mjuăt, snăn brei ih jing hur har leh anăn kmhal bĕ. 20. Nĕ anei, kâo dôk dơ̆ng ti ƀăng bhă leh anăn khŏk. Tơdah arăng hmư̆ asăp kâo leh anăn pŏk ƀăng bhă, kâo srăng mŭt hlăm sang ñu, ƀơ̆ng huă mbĭt hŏng ñu, leh anăn ñu mbĭt hŏng kâo. 21. Hlei pô dưi, kâo srăng brei ñu dôk gŭ mbĭt hŏng kâo ti jhưng mtao kâo, msĕ si kâo pô dưi leh, leh anăn dôk gŭ leh mbĭt hŏng Ama kâo ti jhưng mtao ñu. 22. Hlei pô mâo knga, brei ñu hmư̆ klei Yang Mngăt Jăk lač kơ phung sang Aê Diê. Kdrêč 4. Klei kkuh mpŭ hlăm adiê. Êlan 1. Leh klei anăn kâo dlăng, leh anăn nĕ anei, mâo sa boh ƀăng bhă pŏk leh hlăm adiê. Asăp êlâo kâo hmư̆ leh msĕ si asăp sa ƀĕ ki blŭ kơ kâo snei: Đĭ bĕ tinei, leh anăn kâo srăng bi êdah kơ ih ya srăng truh êdei kơ klei anei. 2. Bhiâo riâo rit kâo dôk hlăm mngăt myang, leh anăn nĕ anei, kâo ƀuh sa boh jhưng mtao hlăm adiê, leh anăn mâo sa čô dôk gŭ ti jhưng mtao anăn. 3. Pô dôk gŭ tinăn dlăng msĕ si boh tâo yuôm jasbidi leh anăn sardinô, leh anăn jŭm dar jhưng mtao anăn mâo kêñ krô msĕ si boh tâo yuôm êmêrôt. 4. Jŭm dar jhưng mtao anăn mâo 24 boh jhưng mtao mkăn, leh anăn mâo 24 čô khua mduôn dôk gŭ ti jhưng mtao anăn, hơô ao kô̆ leh anăn đua đuôn mtao mah. 5. Mơ̆ng jhưng mtao anăn kbiă kmlă, asăp blŭ leh anăn grăm. Ti anăp jhưng mtao anăn mâo kjuh boh pui kđen trơ̆ng, jing kjuh mngăt myang Aê Diê. 6. Ti anăp jhưng mtao mâo msĕ si êa ksĭ ală kĭng, dlăng msĕ si boh tâo mngač. Jŭm dar jhưng mtao ti grăp djiêu mâo pă drei mnơ̆ng hdĭp, bŏ hŏng ală ti anăp leh anăn ti tluôn. 7. Mnơ̆ng hdĭp tal sa jing msĕ si sa drei êmông gu. Mnơ̆ng hdĭp tal dua jing msĕ si sa drei êđai êmô. Mnơ̆ng hdĭp tal tlâo mâo ƀô̆ mta mnuih. Leh anăn mnơ̆ng hdĭp tal pă jing msĕ si sa drei tlang dôk phiơr. 8. Pă mnơ̆ng hdĭp anăn grăp drei mâo năm pŏk siap, bŏ hŏng ală jŭm dar leh anăn hlăm lam. Hruê leh anăn mlam diñu amâo mdei mmuñ ôh: Doh jăk, doh jăk, doh jăk, Khua Yang Aê Diê, Pô mâo jih klei myang, Pô jing leh, Pô jing ară anei, leh anăn Pô srăng lŏ hriê. 9. Tơdah mnơ̆ng hdĭp brei klei guh kơang, klei mpŭ leh anăn klei bi mni kơ Pô dôk gŭ ti jhưng mtao, kơ Pô dôk hdĭp hlăm jih jang ênuk. 10. Phung 24 čô khua mduôn buôn ti anăp Pô dôk gŭ ti jhưng mtao, leh anăn kkuh mpŭ kơ Pô dôk hdĭp hlăm jih jang ênuk. Diñu dưm đuôn mtao diñu ti anăp jhưng mtao êjai mmuñ: 11. Ơ Khua Yang leh anăn Aê Diê hmei, ih mâo klei năng mă tŭ klei guh kơang, klei mpŭ leh anăn klei myang. Kyuadah ih hrih leh jih jang mnơ̆ng, leh anăn tui si ih čiăng diñu jing, leh anăn ih hrih leh diñu. Kdrêč 5. Hră kđăm leh anăn êđai biăp. Êlan 1. Leh anăn kâo ƀuh hlăm kngan hnuă Pô dôk ti jhưng mtao sa pŏk hră čih leh hlăm lam leh anăn ti êngao, arăng kđăm leh hŏng kjuh mnơ̆ng kđăm. 2. Leh anăn kâo ƀuh sa čô dĭng buăl jăk myang hưn hŏng asăp kraih: Hlei pô năng pŏk hră leh anăn ruh mnơ̆ng kđăm ñu? 3. Leh anăn amâo mâo ôh pô hlăm adiê, amâodah ti lăn ala, amâodah ti gŭ lăn ala dưi pŏk hră anăn, amâodah dưi dlăng kơ ñu. 4. Leh anăn kâo hia snăk kyuadah amâo mâo ôh pô năng pŏk hră amâodah dlăng kơ ñu. 5. Leh anăn sa čô hlăm phung khua mduôn lač kơ kâo: Đăm hia ôh. Nĕ anei, êmông gu găp djuê Yuđa, kƀiêng Y-Đawit dưi leh. Snăn ñu dưi pŏk hdruôm hră anăn leh anăn bi ruh mnơ̆ng kđăm ñu. 6. Ti plah wah jhưng mtao hŏng pă drei mnơ̆ng hdĭp leh anăn ti krah phung khua mduôn kâo ƀuh sa drei êđai biăp dôk dơ̆ng, msĕ si arăng bi mdjiê ñu leh, mâo kjuh ƀĕ ki leh anăn kjuh boh ală, jing kjuh mngăt myang Aê Diê tiŏ nao leh tar ƀar lăn ala. 7. Êđai biăp nao mă hdruôm hră mơ̆ng kngan hnuă Pô dôk gŭ ti jhưng mtao. 8. Tơdah leh ñu mă hră klĭt anăn, pă drei mnơ̆ng hdĭp leh anăn phung 24 čô khua mduôn buôn ti anăp êđai biăp, grăp čô djă sa ƀĕ brô̆ leh anăn mâo êlu mah bŏ hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi, jing klei phung doh jăk wah lač. 9. Leh anăn diñu mmuñ sa klei mmuñ mrâo snei: Ih mâo klei năng mă hdruôm hră anăn leh anăn ruh mnơ̆ng kđăm, kyuadah arăng bi mdjiê ih leh, leh anăn hŏng êrah ih pô ih bi tui leh phung mnuih kơ Aê Diê, mơ̆ng jih jang krĭng, jih jang klei blŭ, jih jang ƀuôn sang, leh anăn jih jang găp djuê mnuih. 10. Ih mjing digơ̆ leh sa boh ƀuôn ala mtao leh anăn phung khua ngă yang kơ Aê Diê drei, leh anăn diñu srăng kiă kriê ti lăn ala. 11. Leh anăn kâo dlăng, leh anăn kâo hmư̆ jŭm dar jhưng mtao, mnơ̆ng hdĭp, leh anăn phung khua mduôn asăp lu klăk klai, leh anăn lu êbâo dĭng buăl jăk arăng amâo dưi yap ôh. 12. Diñu lač hŏng asăp kraih: Êđai biăp arăng bi mdjiê leh mâo klei rnăng mă tŭ klei myang, klei mdrŏng, klei thâo mĭn, klei ktang, klei mpŭ, klei guh kơang, leh anăn klei arăng bi mni. 13. Leh anăn kâo hmư̆ jih jang mnơ̆ng hrih leh hlăm adiê, ti lăn ala, ti gŭ lăn ala, hlăm êa ksĭ, leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm anăn lač: Kơ Pô dôk gŭ ti jhưng mtao, leh anăn kơ Êđai Biăp năng mâo klei arăng bi mni, klei mpŭ, klei guh kơang, leh anăn klei ktang hlăm jih jang ênuk. 14. Leh anăn pă drei mnơ̆ng hdĭp lač: Amen. Leh anăn phung khua mduôn buôn leh anăn kkuh mpŭ. Kdrêč 6. Mnơ̆ng kđăm. Êlan 1. Kâo dlăng tơdah êđai biăp ruh sa hlăm kjuh mnơ̆ng kđăm, leh anăn kâo hmư̆ sa hlăm pă drei mnơ̆ng hdĭp lač hŏng asăp msĕ si ênai grăm: Hriê bĕ. 2. Kâo dlăng, leh anăn nĕ anei mâo sa drei aseh kô̆. Pô đĭ aseh anăn djă sa ƀĕ hna, arăng brei kơ ñu sa boh đuôn mtao, leh anăn ñu đuĕ nao hŏng klei dưi leh anăn ti nao ti dưi. 3. Tơdah ñu ruh mnơ̆ng kđăm tal dua, kâo hmư̆ mnơ̆ng hdĭp tal dua lač: Hriê bĕ. 4. Leh anăn sa drei aseh mkăn hrah mngač kbiă hriê. Arăng brei kơ pô đĭ aseh anăn mâo klei dưi mă hĕ klei êđăp ênang mơ̆ng lăn ala, čiăng kơ phung mnuih bi mdjiê hdơ̆ng diñu, leh anăn arăng brei kơ ñu sa ƀĕ đao gưm prŏng. 5. Tơdah ñu ruh mnơ̆ng kđăm tal tlâo, kâo hmư̆ mnơ̆ng hdĭp tal tlâo lač: Hriê bĕ. Kâo dlăng leh anăn nĕ anei, mâo sa drei aseh jŭ, pô đĭ aseh anăn djă knăng. 6. Leh anăn kâo hmư̆ msĕ si sa asăp ti krah pă drei mnơ̆ng hdĭp lač: Sa hnơ̆ng mdiê ƀlê kăm sa đơniê, leh anăn tlâo hnơ̆ng mdiê ôrgơ kăm sa đơniê, ƀiădah đăm ngă jhat ôh kơ êa boh ôliwơ leh anăn kơ êa boh kriăk ƀâo. 7. Tơdah ñu ruh mnơ̆ng kđăm tal pă, kâo hmư̆ asăp mnơ̆ng hdĭp tal pă lač: Hriê bĕ. 8. Kâo dlăng leh anăn nĕ anei, mâo sa drei aseh kdjĭ. Anăn pô đĭ aseh anăn jing Klei Djiê, leh anăn Ƀuôn Phung Djiê tui hlue ñu. Arăng brei kơ diñu klei dưi ngă kơ sa kdrêč hlăm pă mnuih ti lăn ala, bi mdjiê hŏng đao gưm, hŏng klei ư̆ êpa, hŏng klei ruă bi mdjiê, leh anăn hŏng hlô dliê jhŏng ti lăn ala. 9. Tơdah ñu ruh mnơ̆ng kđăm tal êma, kâo ƀuh ti gŭ knưl mâo mngăt phung arăng bi mdjiê leh kyua klei Aê Diê blŭ, leh anăn kyua klei diñu hưn. 10. Diñu ur kraih: Ơ Khua Yang, Pô doh jăk leh anăn sĭt nik, dŭm boh sui tơl ih srăng phat kđi leh anăn rŭ ênua êrah hmei ti phung dôk ti lăn ala? 11. Arăng brei kơ grăp čô diñu sa blah ao jhung kô̆, leh anăn arăng hưn kơ diñu brei lŏ dôk mdei bhiâo tơl ênŭm leh arăng bi mdjiê msĕ si diñu phung mă bruă mbĭt hŏng diñu, leh anăn phung ayŏng adei diñu. 12. Tơdah ñu ruh mnơ̆ng kđăm tal năm, kâo dlăng leh anăn nĕ anei, mâo klei yơ̆ng lăn ala ktang, yang hruê jing jŭ tŭt msĕ si kdô mlâo, leh anăn mlan pŭr jing msĕ si êrah. 13. Leh anăn mtŭ hlăm adiê lĕ ti lăn ala msĕ si sa ƀĕ ana hra angĭn ktang êyuh bi luh boh ñu êyan puih. 14. Adiê kdŭn đuĕ msĕ si sa pŏk hră klĭt. Jih jang čư̆ leh anăn jih jang plao êa klưh đuĕ mơ̆ng anôk diñu. 15. Leh anăn phung mtao ti lăn ala, phung prŏng, phung khua kahan, phung mdrŏng, phung ktang, jih jang phung hlŭn leh anăn phung êngiê đuĕ dăp hlăm ƀăng leh anăn hlăm anôk boh tâo ti čư̆. 16. Diñu lač kơ čư̆ leh anăn kơ boh tâo: Lĕ bĕ ti hmei, leh anăn mdăp hmei mơ̆ng ƀô̆ mta pô dôk gŭ ti jhưng mtao, leh anăn mơ̆ng klei Êđai Biăp ngêñ. 17. Kyuadah hruê prŏng kơ klei diñu ngêñ truh leh, leh anăn hlei pô dưi dôk bi kdơ̆ng hŏng klei anăn? Kdrêč 7. Phung 144.000 čô phung Israel. Êlan 1. Leh klei anăn kâo ƀuh pă čô dĭng buăl jăk dôk dơ̆ng ti pă bĭt kkiêng lăn ala, diñu kơ̆ng hĕ pă angĭn ti lăn ala, čiăng đăm mâo ôh angĭn dưi thut ti lăn ala, ti êa ksĭ, amâodah ti ana kyâo. 2. Leh anăn kâo ƀuh sa čô dĭng buăl jăk mkăn đĭ mơ̆ng anôk yang hruê ƀlĕ, djă mnơ̆ng kđăm mơ̆ng Aê Diê hdĭp. Ñu iêu hŏng asăp kraih kơ pă čô dĭng buăl jăk arăng brei leh klei dưi ngă jhat kơ lăn ala leh anăn kơ êa ksĭ. 3. Ñu lač: Đăm ngă jhat kơ lăn ala, kơ êa ksĭ, amâodah ana kyâo ôh, tơl leh hmei kđăm ti adhei phung dĭng buăl Aê Diê drei. 4. Leh anăn kâo hmư̆ dŭm čô kđăm leh, mâo 144.000 čô mơ̆ng jih jang djuê ana phung anak Israel. 5. Arăng kđăm leh 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Yuđa, 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Ruben, 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Gat. 6. 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Aser, 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Naptali, 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Manasê. 7. 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Simêôn, 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Lêwi, 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Isakar. 8. 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Sabulôn, 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Yôsep, 12.000 čô mơ̆ng djuê ana Benjamin. Sa phung lu snăk. Êlan 9. Leh klei anăn kâo dlăng leh anăn nĕ anei, mâo phung mnuih lu snăk arăng amâo dưi yap ôh mơ̆ng jih jang găp djuê mnuih, mơ̆ng jih jang djuê ana, mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang, leh anăn jih jang klei blŭ. Diñu dôk dơ̆ng ti anăp jhưng mtao leh anăn ti anăp Êđai Biăp, hơô leh ao jhung kô̆ leh anăn djă pak ana boh đung. 10. Diñu ur kraih snei: Klei bi mtlaih jing dŏ Aê Diê drei, Pô dôk gŭ ti jhưng mtao, leh anăn Êđai Biăp. 11. Leh anăn jih jang phung dĭng buăl jăk dôk dơ̆ng jŭm dar jhưng mtao, phung khua mduôn, leh anăn pă drei mnơ̆ng hdĭp. Leh anăn diñu buôn kŭp ƀô̆ ti anăp jhưng mtao, leh anăn kkuh mpŭ kơ Aê Diê. 12. Lač: Amen. Klei bi mni, klei guh kơang, klei thâo mĭn, klei hdơr knga, klei mpŭ, klei myang, leh anăn klei ktang pioh kơ Aê Diê drei hlăm jih jang ênuk. Amen. 13. Leh anăn sa čô hlăm phung khua mduôn blŭ kơ kâo snei: Hlei phung anei hơô ao jhung kô̆ leh anăn mơ̆ng diñu hriê? 14. Kâo lač kơ ñu: Ơ Khua Yang, ih thâo. Ñu lač kơ kâo: Phung anei kbiă hriê mơ̆ng klei knap mñai prŏng, diñu boh leh anăn bi kô̆ ao jhung diñu hŏng êrah Êđai Biăp. 15. Kyuanăn yơh diñu dôk dơ̆ng ti anăp jhưng mtao Aê Diê, leh anăn mă bruă kơ Aê Diê hruê mlam hlăm sang yang ñu. Pô dôk gŭ ti jhưng mtao srăng kơup mgang diñu hŏng klei ñu dôk mbĭt. 16. Diñu amâo srăng lŏ êpa, kăn lŏ mhao rei, yang hruê amâo lŏ hơr diñu ôh, kăn lŏ mâo mđiă bi hang diñu rei. 17. Kyuadah Êđai Biăp dôk ti krah jhưng mtao srăng jing mgăt diñu, leh anăn ñu srăng atăt diñu kơ akŏ êa hdĭp, leh anăn Aê Diê srăng sut jih êa ală mơ̆ng ală diñu. Kdrêč 8. Mnơ̆ng kđăm tal kjuh. Êlan 1. Tơdah Êđai Biăp ruh mnơ̆ng kđăm tal kjuh, mâo klei ñăt kriêp hlăm adiê hlăm brô sa mkrah mmông. 2. Leh anăn kâo ƀuh kjuh čô dĭng buăl jăk dôk dơ̆ng ti anăp Aê Diê, leh anăn arăng brei kơ diñu kjuh ƀĕ ki ayŭ. 3. Mâo sa čô dĭng buăl jăk mkăn hriê leh anăn dôk dơ̆ng ti anăp knưl djă mtĭl mah. Arăng brei leh kơ ñu lu mnơ̆ng ƀâo mngưi čiăng myơr mbĭt hŏng klei jih jang phung doh jăk wah lač ti dlông knưl mah dôk ti anăp jhưng mtao. 4. Asăp pui mnơ̆ng ƀâo mngưi đĭ mơ̆ng kngan dĭng buăl jăk mbĭt hŏng klei phung doh jăk wah lač ti anăp Aê Diê. 5. Leh anăn dĭng buăl jăk mă mtĭl bi bŏ ñu hŏng pui mơ̆ng knưl, leh anăn dlăm ñu ti lăn ala, leh anăn mâo ênai grăm đah, ênai ktang, kmlă, leh anăn klei yơ̆ng lăn ala. Kjuh ƀĕ ki ayŭ. Êlan 6. Phung kjuh čô dĭng buăl jăk mâo kjuh ƀĕ ki dơ̆ng iŭ. Kjuh. Dĭng buăl jăk tal sa iŭ ki ñu, snăn mâo pliêr leh anăn pui bi lŭk hŏng êrah lĕ ti lăn ala. Pui ƀơ̆ng sa kdrêč hlăm tlâo lăn ala, sa kdrêč hlăm tlâo ana kyâo leh anăn jih jang rơ̆k mtah. 8. Dĭng buăl jăk tal dua iŭ ki ñu, leh anăn mâo mnơ̆ng msĕ si sa boh čư̆ prŏng pui dôk ƀơ̆ng arăng dlăm hlăm êa ksĭ. 9. Leh anăn sa kdrêč hlăm tlâo êa ksĭ jing êrah, sa kdrêč hlăm tlâo mnơ̆ng hdĭp hlăm êa ksĭ djiê, leh anăn sa kdrêč hlăm tlâo kŭmpăn rai. 10. Dĭng buăl jăk tal tlâo iŭ ki ñu, leh anăn sa asăr mtŭ prŏng trơ̆ng msĕ si sa ƀĕ pui kƀông lĕ mơ̆ng adiê ti sa kdrêč hlăm tlâo êa krông leh anăn akŏ êa. 11. Anăn mtŭ anăn kyâo phĭ. Sa kdrêč hlăm tlâo êa jing phĭ, leh anăn lu mnuih djiê kyua êa jing phĭ leh. 12. Dĭng buăl jăk tal pă iŭ ki ñu, leh anăn arăng čăm hĕ yang hruê sa kdrêč hlăm tlâo, leh anăn mlan sa kdrêč hlăm tlâo, leh anăn mtŭ sa kdrêč hlăm tlâo, čiăng kơ sa kdrêč hlăm tlâo klei mngač digơ̆ jing hĕ mmăt. Hruê luč sa kdrêč hlăm tlâo klei mngač, leh anăn mlam msĕ mơh. 13. Kâo dlăng leh anăn kâo hmư̆ sa drei tlang êjai ñu phiơr ti krah adiê ur kraih snei: Knap mñai, knap mñai, knap mñai yơh kơ phung dôk ti lăn ala, tơdah hmư̆ asăp ki mkăn tlâo čô dĭng buăl jăk srăng iŭ. Kdrêč 9, êlan 1. Dĭng buăl jăk tal êma iŭ ki ñu, leh anăn kâo ƀuh sa asăr mtŭ lĕ leh mơ̆ng adiê ti lăn ala. Arăng brei kliăng ƀăng êlam kơ mtŭ anăn. 2. Ñu pŏk ƀăng êlam anăn, leh anăn mơ̆ng ƀăng êlam anăn mâo asăp pui kbiă msĕ si asăp pui mơ̆ng kpur prŏng snăk. Yang hruê leh anăn êwa jing mmăt kyua asăp pui anăn. 3. Mơ̆ng asăp pui anăn mâo ktuôp kbiă hiu tar ƀar lăn ala, leh anăn arăng brei kơ diñu klei dưi msĕ si klei dưi aguăt ti lăn ala. 4. Arăng mtă kơ diñu đăm ngă jhat ôh kơ rơ̆k ti lăn ala, amâodah mnơ̆ng mtah, amâodah kơ ana kyâo, ƀiădah knŏng ngă kơ phung mnuih amâo mâo ôh mnơ̆ng kđăm Aê Diê ti adhei digơ̆. 5. Arăng brei kơ diñu dưi bi knap phung mnuih êjai êma mlan, ƀiădah amâo dưi bi mdjiê digơ̆ ôh. Klei anăn diñu ngă jing msĕ si klei knap aguăt ngă tơdah aguăt duč sa čô mnuih. 6. Êjai ênuk anăn phung mnuih srăng duah klei djiê, ƀiădah amâo dưi djiê ôh. Digơ̆ srăng čiăng snăk djiê, ƀiădah klei djiê srăng đuĕ mơ̆ng digơ̆. 7. Ktuôp anăn jing msĕ si aseh mkra leh kơ klei bi blah. Ti boh kŏ diñu mâo msĕ si đuôn mtao mah. Ƀô̆ mta diñu jing msĕ si ƀô̆ mta mnuih. Diñu mâo ƀŭk msĕ si ƀŭk mniê, leh anăn êgei diñu jing msĕ si êgei êmông gu. 9. Diñu mâo kkaih msĕ si ao msei, leh anăn ênai siap diñu jing msĕ si ênai êdeh aseh lu êran nao kơ klei bi blah. 10. Diñu mâo ku msĕ si ku aguăt mâo ênuč, leh anăn hlăm ku anăn mâo klei dưi bi ruă mnuih êjai êma mlan. 11. Dĭng buăl ƀăng êlam jing mtao kơ diñu. Anăn ñu hlăm klei Hêbrơ jing Abadôn, leh anăn hlăm klei Grek arăng pia Apôlôyôn. 12. Klei knap mñai tal sa êgao leh. Nĕ anei, ăt dôk dua klei knap mñai srăng truh. 13. Dĭng buăl jăk tal năm iŭ ki ñu, leh anăn kâo hmư̆ asăp mơ̆ng pă ƀĕ ki ti knưl mah dôk ti anăp Aê Diê. 14. Lač kơ dĭng buăl jăk tal năm pô djă ki: Kleh bĕ pă čô dĭng buăl arăng kă leh ti hang êa krông Ơprat. 15. Snăn arăng kleh pă čô dĭng buăl pioh leh kơ mmông kơ hruê, kơ mlan leh anăn thŭn, čiăng diñu bi mdjiê sa kdrêč hlăm tlâo phung mnuih. 16. Ênoh yap phung kahan đĭ aseh bi blah mâo 200 klăk. Kâo hmư̆ ênoh yap diñu. 17. Snei kâo ƀuh hlăm klei kâo bi ƀuh: Phung đĭ aseh hơô ao msei msĕ si pui, boh tâo saphirơ, leh anăn boh tâo pui kñĭ, boh kŏ aseh jing msĕ si boh kŏ êmông gu, leh anăn mơ̆ng ƀăng êgei diñu kbiă pui, săp pui, leh anăn boh tâo pui kñĭ. 18. Hŏng tlâo mta klei bi knap anăn sa kdrêč hlăm tlâo phung mnuih djiê hŏng pui, săp pui, leh anăn boh tâo pui kñĭ kbiă mơ̆ng ƀăng êgei aseh anăn. 19. Kyuadah aseh anăn mâo klei dưi ti ƀăng êgei leh anăn ti ku diñu. Ku diñu jing msĕ si ala mâo boh kŏ, leh anăn hŏng anăn yơh diñu bi êka mnuih. 20. Phung mnuih ăt dôk amâo djiê kyua klei bi knap anăn, amâo kmhal ôh kơ bruă kngan diñu ngă, kăn lui rei klei kkuh mpŭ kơ yang jhat, kơ rup yang ngă hŏng mah, prăk, kông, boh tâo, leh anăn kyâo. Rup yang anăn amâo thâo ƀuh, hmư̆, amâodah êbat ôh. 21. Kăn diñu kmhal rei kơ klei diñu bi mdjiê mnuih, kơ klei diñu ngă mjâo, kơ klei knhông diñu, amâodah kơ klei diñu tlĕ. Kdrêč 10. Dĭng buăl jăk djă hdruôm hră điêt. Êlan 1. Leh anăn kâo ƀuh sa čô dĭng buăl jăk mkăn myang trŭn mơ̆ng adiê, mâo knam guôm ñu, mâo kêñ krô ti dlông boh kŏ ñu. Ƀô̆ mta ñu jing msĕ si yang hruê, leh anăn jơ̆ng ñu msĕ si kmeh pui. 2. Ñu djă sa pŏk hdruôm hră điêt pŏk leh. Ñu juă jơ̆ng hnuă ñu ti êa ksĭ, leh anăn jơ̆ng điâo ñu ti lăn. 3. Ñu ur hŏng asăp kraih msĕ si sa drei êmông gu gruh. Tơdah ñu ur, mâo ênai kjuh grăm đah. 4. Tơdah kjuh grăm đah anăn đah leh, kâo dơ̆ng čih, ƀiădah kâo hmư̆ asăp mơ̆ng adiê lač: Kđăm hĕ klei kjuh grăm đah anăn lač leh, đăm čih klei anăn ôh. 5. Leh anăn dĭng buăl jăk kâo ƀuh dôk dơ̆ng ti êa ksĭ leh anăn ti lăn yơr kngan hnuă ñu phă adiê. 6. Leh anăn kat asei hŏng Pô dôk hdĭp hlăm jih jang ênuk, Pô hrih leh adiê leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm adiê, lăn ala leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm lăn ala, leh anăn êa ksĭ leh anăn mnơ̆ng hlăm êa ksĭ, amâo srăng lŏ dôk guôn ôh. 7. Ƀiădah ti hruê dĭng buăl jăk tal kjuh iêu ki, klei hgăm Aê Diê tui si ñu hưn leh kơ phung dĭng buăl ñu, phung khua pô hưn êlâo srăng bi sĭt. 8. Leh anăn asăp kâo hmư̆ leh mơ̆ng adiê lŏ blŭ kơ kâo lač: Nao bĕ, mă hdruôm hră pŏk leh dĭng buăl jăk djă dôk dơ̆ng ti êa ksĭ leh anăn ti lăn. 9. Snăn kâo nao kơ dĭng buăl jăk leh anăn lač kơ ñu: Brei hdruôm hră klĭt anăn kơ kâo. Ñu lač kơ kâo: Mă gơ̆, leh anăn lun ƀơ̆ng, gơ̆ srăng jing phĭ kơ tian ih, ƀiădah srăng jing mmih msĕ si êa hnuê hlăm ƀăng êgei ih. 10. Kâo mă hdruôm hră klĭt anăn mơ̆ng kngan dĭng buăl jăk, leh anăn kâo lun ƀơ̆ng gơ̆, gơ̆ jing mmih msĕ si êa hnuê hlăm ƀăng êgei kâo. Ƀiădah leh kâo lun gơ̆ jing hĕ phĭ hlăm tian kâo. 11. Leh anăn arăng lač kơ kâo: Brei ih lŏ hưn êlâo djŏ kơ lu phung ƀuôn sang, phung găp djuê mnuih, klei blŭ mdê mdê, leh anăn kơ phung mtao. Kdrêč 11. Dua čô pô hưn. Êlan 1. Leh anăn arăng brei kơ kâo sa ƀĕ mbô msĕ si sa ƀĕ giê mkă. Leh anăn arăng mtă kơ kâo: Kgŭ bĕ leh anăn mkă sang yang Aê Diê knưl leh anăn phung kkuh mpŭ ti anôk anăn. 2. Ƀiădah đăm mkă ôh wăl ti êngao sang yang lui ñu, kyuadah arăng jao ñu leh kơ phung găp djuê mnuih, leh anăn diñu srăng juă ƀuôn doh jăk êjai 42 mlan. 3. Kâo srăng brei kơ dua čô pô hưn kơ kâo hơô ao klŭng dưi hưn êlâo êjai 1260 hruê. 4. Phung anăn jing dua ƀĕ ana boh ôliwơ leh anăn dua ƀĕ jơ̆ng diăn dôk dơ̆ng ti anăp Khua Yang kơ lăn ala. 5. Tơdah arăng čih ngă jhat kơ diñu, pui kbiă mơ̆ng ƀăng êgei diñu leh anăn čuh phung roh diñu. Tơdah arăng ngă jhat kơ diñu, arăng srăng tŭ klei djiê msĕ snăn yơh. 6. Diñu mâo klei dưi kđăl adiê čiăng kơ đăm mâo êa hjan ôh êjai dŭm hruê diñu hưn êlâo, leh anăn diñu mâo klei dưi bi mlih êa jing êrah, leh anăn dưi brei djăp mta klei bi knap kơ lăn ala tui si diñu čiăng. 7. Tơdah ruê̆ leh klei diñu hưn, hlô dliê kbiă mơ̆ng ƀăng êlam srăng bi blah hŏng diñu, dưi hŏng diñu, leh anăn bi mdjiê diñu. 8. Leh anăn asei mlei djiê diñu srăng dôk hlăm êlan ƀuôn prŏng, ƀuôn arăng pia hŏng klei bi hmô ƀuôn Sôdôm leh anăn čar Êjip, anôk arăng bi mdjiê leh Khua Yang diñu ti kyâo bi kal. 9. Êjai tlâo hruê mkrah, phung mnuih mơ̆ng phung ƀuôn sang, phung djuê ana, phung blŭ klei mdê mdê, leh anăn phung găp djuê mnuih srăng dlăng kơ asei mlei djiê diñu, leh anăn hngah amâo brei ôh arăng dơr diñu hlăm msat. 10. Leh anăn phung dôk ti lăn ala srăng hơ̆k mơak kyua klei truh kơ diñu, ngă klei huă mnăm leh anăn bi mơĭt mnơ̆ng brei hdơ̆ng diñu, kyuadah dua čô khua pô hưn êlâo anăn bi knap leh phung dôk ti lăn ala. 11. Ƀiădah leh êgao tlâo hruê mkrah anăn, êwa klei hdĭp mơ̆ng Aê Diê mŭt hlăm diñu, leh anăn diñu kgŭ dơ̆ng, leh anăn klei huĭ prŏng truh kơ phung ƀuh diñu. 12. Diñu hmư̆ asăp mơ̆ng adiê lač kơ diñu snei: Đĭ bĕ tinei. Leh anăn diñu đĭ kơ adiê hlăm knam ti anăp ală phung roh diñu. Ti mmông anăn mâo klei yơ̆ng lăn ala ktang, leh anăn sa kdrêč hlăm 10 ƀuôn prŏng klưh. 7000 čô mnuih djiê hlăm klei yơ̆ng lăn ala anăn. Leh anăn phung mkăn huĭ snăk leh anăn bi mni kơ Aê Diê hlăm adiê. 14. Klei knap tal dua êgao leh, nĕ anei, klei knap tal tlâo dơ̆ng truh. Ki tal kjuh, êlan 15. Leh anăn dĭng buăl jăk tal kjuh iêu ki ñu, leh anăn mâo hlăm adiê asăp kraih lač: Ƀuôn ala mtao lăn ala jing leh ƀuôn ala mtao Khua Yang drei leh anăn Krist ñu, leh anăn ñu srăng kiă kriê hlăm jih jang ênuk. 16. Leh anăn phung 24 čô khua mduôn dôk gŭ ti jhưng mtao diñu ti anăp Aê Diê, ƀuôn buôn kŭp ƀô̆ diñu leh anăn kkuh mpŭ kơ Aê Diê. 17. Lač: Hmei bi mni kơ ih, Ơ Khua Yang Aê Diê, Pô mâo jih klei myang, Pô jing ară anei, leh anăn Pô jing leh, kyuadah ih yua leh klei myang prŏng ih leh anăn dơ̆ng kiă kriê. 18. Phung găp djuê mnuih ăl, ƀiădah klei ih ngêñ truh leh, leh anăn mmông phat kđi kơ phung djiê truh leh, čiăng mưn phung dĭng buăl ih, phung khua pô hưn êlâo, leh anăn phung doh jăk, leh anăn phung huĭ mpŭ kơ anăn ih, phung điêt wăt phung prŏng, leh anăn čiăng bi rai phung bi rai lăn ala. 19. Leh anăn arăng pŏk sang yang Aê Diê hlăm adiê, leh anăn hip klei ñu bi mguôp bi êdah hlăm sang yang ñu. Leh anăn mâo kmlă, ênai ktang, grăm đah, klei yơ̆ng lăn ala, leh anăn pliêr prŏng. Kdrêč 12. Mniê leh anăn anak rai. Êlan 1. Leh anăn mâo sa klei bi knăl prŏng bi êdah hlăm adiê, sa čô mniê hơô yang hruê leh anăn mlan ti gŭ jơ̆ng ñu. Leh anăn mâo ti boh kŏ ñu sa boh đuôn mtao ngă hŏng 12 asăr mtŭ. 2. Ñu ba tian leh, leh anăn ur kyua ñu mâo klei ruă kkiêng êjai dôk đih pui. 3. Mâo sa klei bi knăl mkăn bi êdah hlăm adiê. Nĕ anei mâo sa drei anak êrai hrah, mâo kjuh boh kŏ leh anăn 10 ƀĕ ki, leh anăn ti boh kŏ ñu mâo kjuh đuôn mtao. 4. Ku ñu đoh ba sa kdrêč hlăm tlâo mtŭ mơ̆ng adiê, leh anăn dlăm digơ̆ ti lăn ala. Anak êrai anăn dôk ti anăp mniê dơ̆ng kkiêng, čiăng hiêk ƀơ̆ng anak gơ̆ tơdah gơ̆ kkiêng leh. 5. Gơ̆ kkiêng kơ sa čô anak êkei, pô srăng kiă kriê jih jang găp djuê mnuih hŏng sa ƀĕ giê msei. Ƀiădah arăng pŭ ba anak gơ̆ kơ Aê Diê leh anăn kơ jhưng mtao ñu. 6. Leh anăn mniê anăn đuĕ hlăm kdrăn tač, tinăn ñu mâo anôk Aê Diê mkra leh, čiăng kơ ñu dưi mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă êjai 1260 hruê. 7. Leh anăn mâo klei bi blah hlăm adiê. Mikel leh anăn phung dĭng buăl jăk ñu bi blah hŏng anak êrai. Anak êrai leh anăn dĭng buăl ñu bi blah. 8. Ƀiădah diñu amâo dưi hlăm klei bi blah, leh anăn amâo lŏ mâo ôh anôk kơ diñu hlăm adiê. 9. Leh anăn arăng dlăm anak êrai prŏng ti gŭ. Ala hđăp anăn arăng pia yang jhat leh anăn Satan, pô mplư jih lăn ala. Arăng dlăm phung dĭng buăl ñu mbĭt hŏng ñu. 10. Leh anăn kâo hmư̆ hlăm adiê asăp kraih lač: Ară anei klei bi mtlaih, klei myang, ƀuôn ala mtao Aê Diê drei, leh anăn klei Krist ñu dưi truh leh. Kyuadah arăng dlăm leh ti gŭ pô kčŭt kơ phung ayŏng adei drei, pô kčŭt kơ diñu hruê mlam ti anăp Aê Diê drei. 11. Diñu dưi hŏng pô kčŭt anăn kyua êrah Êđai Biăp, leh anăn kyua klei blŭ diñu hưn, kyuadah diñu săn asei mlei wăt tơl djiê dưn mơh. 12. Kyuanăn hơ̆k mơak bĕ diih, Ơ phung adiê, leh anăn diih phung dôk hlăm phung adiê. Ƀiădah knap mñai yơh kơ diih, Ơ lăn ala leh anăn êa ksĭ, kyuadah yang jhat trŭn leh kơ diih hŏng klei ngêñ snăk, kyuadah ñu thâo mmông ñu ăt dôk knŏng ƀiă. 13. Tơdah anak êrai ƀuh arăng dlăm leh ñu ti lăn ala, ñu tiŏ mniê kkiêng leh kơ anak êkei anăn. 14. Ƀiădah arăng brei kơ mniê anăn dua pŏk siap tlang prŏng, čiăng kơ ñu dưi phiơr đuĕ mơ̆ng ala nao kơ kdrăn tač, ti anôk arăng srăng čiêm ñu êjai sa ênuk, đa đa ênuk, leh anăn sa mkrah ênuk. 15. Ala pruih êa msĕ si sa êa krông mơ̆ng ƀăng êgei ñu ti tluôn mniê anăn, čiăng bi mngăt gơ̆ hŏng êa. 16. Ƀiădah lăn dŏng mniê anăn, lăn ha ƀăng êgei leh anăn lun êa krông anak êrai pruih mơ̆ng ƀăng êgei ñu. 17. Anak êrai ăl kơ mniê anăn, leh anăn đuĕ nao bi blah hŏng phung anak mniê anăn ăt dôk, si tô hmô phung gưt kơ klei Aê Diê mtă leh anăn hưn klei Yêsu. 18. Anak êrai dôk dơ̆ng ti čuah hang êa ksĭ. Kdrêč 13. Dua drei hlô dliê. Êlan 1. Leh anăn kâo ƀuh sa drei hlô dliê kbiă mơ̆ng êa ksĭ, mâo 10 ƀĕ ki leh anăn kjuh boh kŏ. Ti ki ñu mâo 10 boh đuôn mtao, leh anăn ti boh kŏ ñu mâo anăn klei blŭ dlao wač kơ Aê Diê. 2. Hlô dliê kâo ƀuh jing msĕ si êmông brêč, mâo jơ̆ng msĕ si jơ̆ng sa drei kgâo, leh anăn ƀăng êgei ñu jing msĕ si ƀăng êgei êmông gu. Anak êrai brei kơ hlô dliê anăn klei myang, jhưng mtao, leh anăn klei dưi prŏng ñu pô. 3. Sa hlăm kjuh boh kŏ ñu msĕ si êka tơl djiê, ƀiădah anôk êka anăn hlao leh. Leh anăn jih lăn ala tui hlue hlô dliê anăn hŏng klei bi kngăr. 4. Phung mnuih kkuh mpŭ kơ anak êrai kyuadah ñu brei leh klei dưi ñu kơ hlô dliê, leh anăn diñu kkuh mpŭ kơ hlô dliê, lač: Hlei pô jing msĕ si hlô dliê, leh anăn hlei pô dưi bi blah hŏng ñu? 5. Leh anăn arăng brei kơ hlô dliê ƀăng êgei blŭ klei krưh leh anăn klei dlao wač kơ Aê Diê, leh anăn arăng brei kơ hlô dliê klei dưi kiă kriê êjai 42 mlan. 6. Hlô dliê anăn ha blŭ klei dlao wač kơ Aê Diê, dlao wač kơ anăn Aê Diê leh anăn kơ anôk gơ̆ dôk, jing phung dôk hlăm adiê. 7. Msĕ mơh arăng brei ñu bi blah hŏng phung doh jăk leh anăn dưi hŏng digơ̆. Leh anăn arăng brei kơ ñu klei dưi kiă kriê jih jang djuê ana, jih jang phung ƀuôn sang, jih jang klei blŭ mdê mdê, leh anăn jih jang găp djuê mnuih. 8. Jih jang mnuih dôk ti lăn ala srăng kkuh mpŭ kơ ñu, grăp čô amâo mâo anăn čih leh mơ̆ng êlâo klei hrih lăn ala hlăm hdruôm hră klei hdĭp êđai biăp, pô arăng bi mdjiê leh. 9. Hlei pô mâo knga brei ñu hmư̆. 10. Hlei pô atăt arăng jing mnă, ñu srăng nao kơ anôk jing mnă. Hlei pô bi mdjiê arăng hŏng đao gưm, arăng srăng bi mdjiê ñu hŏng đao gưm mơh. Tinei jing klei gĭr leh anăn klei đăo kơ phung doh jăk. 11. Leh anăn kâo ƀuh sa drei hlô dliê mkăn kbiă mơ̆ng lăn. Ñu mâo dua ƀĕ ki msĕ si sa drei êđai biăp, leh anăn ñu blŭ msĕ si sa drei anak rai. 12. Ñu yua jih klei dưi hlô dliê tal sa ti anăp hlô dliê anăn, leh anăn ñu mgô̆ lăn ala, leh anăn phung dôk ti lăn ala kkuh mpŭ kơ hlô dliê tal sa, pô mâo anôk êka tơl djiê hlao leh. 13. Ñu ngă lu klei bi knăl prŏng, wăt brei pui trŭn mơ̆ng adiê lĕ ti lăn ala ti anăp ală mnuih. 14. Leh anăn ñu mplư phung dôk ti lăn ala hŏng klei bi knăl arăng brei ñu dưi ngă ti anăp hlô dliê. Ñu mtă kơ phung anăn ngă rup kơ hlô dliê mâo anôk êka kyua đao gưm ƀiădah ăt dôk hdĭp. 15. Leh anăn arăng brei klei dưi kơ ñu brei rup hlô dliê bi êwa, čiăng kơ rup hlô dliê dưi blŭ, leh anăn brei arăng bi mdjiê phung amâo kkuh mpŭ kơ rup hlô dliê anăn. 16. Msĕ mơh ñu brei jih jang phung điêt wăt phung prŏng, phung mdrŏng wăt phung ƀun ƀin, phung êngiê wăt phung hlŭn mă tŭ klei čih ti kngan hnuă amâodah ti adhei digơ̆. 17. Snăn amâo mâo ôh sa čô dưi blei amâodah čhĭ tơdah gơ̆ amâo mâo hră čih anăn hlô dliê amâodah mrô hlô dliê. 18. Anei jing klei iêu kơ klei thâo mĭn. Brei hlei pô mâo klei thâo săng tĭng mrô hlô dliê, kyuadah mrô anăn jing mrô mnuih, mrô anăn jing 666. Kdrêč 14. Klei phung Aê Diê bi tui leh mmuñ. Êlan 1. Kâo dlăng, nĕ anei Êđai Biăp dôk ti čư̆ Siôn, leh anăn mbĭt hŏng ñu mâo 144.000 čô mnuih arăng čih leh anăn ñu leh anăn anăn Ama ñu ti adhei digơ̆. 2. Kâo hmư̆ asăp mơ̆ng adiê msĕ si ênai lu êa leh anăn msĕ si ênai grăm ktang. Asăp kâo hmư̆ jing msĕ si ênai phung pĕ brô̆. 3. Leh anăn digơ̆ mmuñ sa klei mmuñ mrâo ti anăp jhưng mtao, ti anăp pă drei mnơ̆ng hdĭp, leh anăn ti anăp phung khua mduôn. Amâo mâo pô ôh dưi hriăm klei mmuñ anăn, knŏng phung 144.000 čô arăng bi tui leh mơ̆ng lăn ala. 4. Phung anăn yơh amâo tuôm bi čhŏ digơ̆ pô hŏng mniê ôh, kyuadah digơ̆ jing phung hrông, digơ̆ yơh tui hlue Êđai Biăp tar ƀar ti anôk ñu nao. Aê Diê bi tui digơ̆ leh mơ̆ng phung mnuih jing boh hlâo hlang kơ Aê Diê leh anăn kơ Êđai Biăp. 5. Hlăm ƀăng êgei digơ̆ arăng amâo hmư̆ klei luar ôh, kyuadah digơ̆ amâo mâo anôk čhŏ ôh. Tlâo čô dĭng buăl jăk. Êlan 6. Leh anăn kâo ƀuh sa čô dĭng buăl jăk mkăn phiơr ti krah adiê. Ñu mâo klei mrâo mrang jăk hlŏng lar čiăng hưn kơ phung dôk ti lăn ala, kơ jih jang găp djuê mnuih, jih jang djuê ana, jih jang klei blŭ mdê mdê, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang. 7. Ñu lač hŏng asăp kraih: Huĭ mpŭ bĕ kơ Aê Diê, leh anăn brei klei guh kơang kơ ñu. Kyuadah mmông ñu phat kđi truh leh, leh anăn kkuh mpŭ bĕ kơ ñu, pô hrih adiê, lăn ala, êa ksĭ, leh anăn jih jang akŏ êa. 8. Sa čô dĭng buăl jăk mkăn tal dua tui ti tluôn ñu leh anăn lač: Ƀuôn Ƀaƀilôn, ƀuôn prŏng lĕ leh, lĕ leh, pô brei jih jang găp djuê mnuih mnăm êa boh kriăk ƀâo klei ngêñ kơ klei ñu jing knhông. 9. Sa čô dĭng buăl jăk mkăn tal tlâo tui ti tluôn diñu leh anăn lač hŏng asăp kraih: Tơdah arăng kkuh mpŭ kơ hlô dliê leh anăn kơ rup ñu, leh anăn mă tŭ klei čih ti adhei amâodah ti kngan ñu, 10, ñu msĕ mơh srăng mnăm êa boh kriăk ƀâo klei Aê Diê ngêñ, hlĭng leh amâo bi lŭk ôh hlăm kčok klei Aê Diê ăl, leh anăn ñu srăng tŭ klei knap mñai hlăm pui leh anăn boh pui ti anăp phung dĭng buăl jăk doh jăk leh anăn ti anăp Êđai Biăp. 11. Leh anăn asăp pui mơ̆ng klei knap mñai phung anăn đĭ nanao hlŏng lar. Phung anăn amâo mâo klei mdei ôh hruê mlam, kyuadah digơ̆ kkuh mpŭ leh kơ hlô dliê leh anăn kơ rup ñu. Leh anăn wăt hlei pô mă tŭ klei čih anăn hlô dliê tŭ klei bi knap anăn msĕ mơh. 12. Tinei yơh klei gĭr phung doh jăk, phung djă pioh klei Aê Diê mtă leh anăn klei đăo kơ Yêsu. 13. Leh anăn kâo hmư̆ asăp mơ̆ng adiê lač: Čih bĕ klei anei: Jăk mơak yơh phung djiê hlăm Khua Yang mơ̆ng anei kơ anăp. Yang Mngăt Jăk lač: Sĭt nik jăk mơak yơh, čiăng kơ diñu dưi mdei mơ̆ng bruă diñu, kyuadah bruă diñu ngă tui hlue diñu. Klei puôt wiă ti lăn ala. Êlan 14. Leh anăn kâo dlăng, leh anăn nĕ anei, mâo sa knam kô̆, sa čô jing msĕ si sa čô anak mnuih dôk gŭ ti knam anăn. Ñu đua sa boh đuôn mtao mah, leh anăn djă sa ƀĕ mniă ƀơ̆ng snăk. 15. Sa čô dĭng buăl jăk mkăn kbiă mơ̆ng sang yang, leh anăn ñu iêu hŏng asăp kraih kơ pô dôk gŭ ti knam: Yơr bĕ mniă ih leh anăn wiă bĕ, kyuadah mmông wiă truh leh, kyuadah mdiê hlăm lăn ala ksă djŏk leh. 16. Snăn pô dôk gŭ ti knam yơr mniă ñu ti lăn ala, leh anăn wiă mdiê ti lăn ala. 17. Sa čô dĭng buăl jăk mkăn kbiă mơ̆ng sang yang hlăm adiê. Ñu msĕ mơh djă ba sa ƀĕ mniă ƀơ̆ng snăk. 18. Sa čô dĭng buăl jăk mkăn, pô mâo klei dưi hŏng pui kbiă mơ̆ng knưl, leh anăn ñu iêu hŏng asăp kraih kơ pô djă mniă ƀơ̆ng snăk, leh anăn lač: Yơr bĕ mniă ih leh anăn wiă kmrŭ boh kriăk ƀâo ti lăn ala, kyuadah boh kriăk ƀâo ksă leh. 19. Snăn dĭng buăl jăk anăn yơr mniă ñu ti lăn ala, leh anăn wiă kmrŭ boh kriăk ƀâo ti lăn ala, leh anăn dlăm boh kriăk ƀâo anăn hlăm brŏng prŏng djiêt boh kriăk ƀâo klei Aê Diê ngêñ. 20. Arăng juă hĕ brŏng djiêt êa boh kriăk ƀâo anăn ti êngao ƀuôn, leh anăn êrah kbiă mơ̆ng brŏng anăn đĭ truh ti amung aseh, anôk ñu ling boh kbưi tơl truh hlăm brô 300.000 kilômet. Kdrêč 15. Phung dĭng buăl jăk bi truh klei bi knap knhal tuč. Êlan 1. Kâo ƀuh hlăm adiê sa klei bi knăl mkăn, prŏng leh anăn bi kngăr. Mâo kjuh čô dĭng buăl jăk djă kjuh mta klei bi knap, jing klei bi knap knhal tuč, kyuadah hŏng klei bi knap anăn Aê Diê bi ruê̆ klei ñu ngêñ. 2. Leh anăn kâo ƀuh msĕ si êa ksĭ ală kĭng bi lŭk hŏng pui, leh anăn phung dưi leh hŏng hlô dliê rup ñu, leh anăn mrô anăn. Ñu dôk dơ̆ng ti djiêu êa ksĭ ală kĭng anăn djă brô̆ Aê Diê. 3. Diñu mmuñ klei mmuñ Môis dĭng buăl Aê Diê leh anăn klei mmuñ Êđai Biăp, lač: Bruă ih prŏng leh anăn bi kngăr, Ơ Khua Yang Aê Diê, Pô mâo jih klei myang, Ơ Mtao kơ jih jang ênuk. Êlan ih kpă leh anăn sĭt nik. 4. Ơ Khua Yang, hlei amâo srăng huĭ mpŭ leh anăn bi guh kơang anăn ih? Kyuadah knŏng hjăn ih jing doh jăk. Jih jang găp djuê mnuih srăng hriê kkuh mpŭ kơ ih, kyuadah bruă kpă ênô ih bi êdah leh. 5. Êdei kơ klei anăn kâo dlăng, leh anăn sang yang hlăm adiê pŏk leh, mâo sang čhiăm klei hưn hlăm lam. 6. Leh anăn phung kjuh čô dĭng buăl jăk djă kjuh mta klei bi knap kbiă mơ̆ng sang yang, hơô ao kbuă doh mngač, leh anăn hyuă hdrăng k'iêng mah ti đah da. 7. Leh anăn sa drei hlăm pă drei mnơ̆ng hdĭp brei kơ kjuh čô dĭng buăl jăk kjuh boh êlŭ mah bŏ hŏng klei ngêñ Aê Diê, Pô dôk hdĭp hlăm jih jang ênuk. 8. Leh anăn sang yang bŏ hŏng sa pui mơ̆ng klei guh kơang Aê Diê leh anăn mơ̆ng klei myang ñu, leh anăn amâo mâo pô dưi mŭt ôh hlăm sang yang tơl kjuh mta klei bi knap mơ̆ng kjuh čô dĭng buăl jăk bi ruê̆ leh. Kdrêč 16. Kjuh boh êlŭ klei Aê Diê ngêñ. Êlan 1. Leh anăn kâo hmư̆ asăp kraih kbiă mơ̆ng sang yang lač kơ phung kjuh čô dĭng buăl jăk: Nao tuh bĕ ti lăn ala kjuh boh êlŭ klei Aê Diê ngêñ. 2. Snăn dĭng buăl jăk tal sa nao leh anăn tuh êlŭ ñu ti lăn ala, leh anăn mâo tiêng jhat ruă snăk djŏ kơ phung mnuih mâo leh klei čih mơ̆ng hlô dliê, leh anăn kkuh mpŭ kơ rup hlô dliê. 3. Dĭng buăl jăk tal dua tuh êlŭ ñu hlăm êa ksĭ, leh anăn êa ksĭ jing msĕ si êrah sa čô mnuih djiê, leh anăn jih jang mnơ̆ng hdĭp dôk hlăm êa ksĭ djiê sơăi. 4. Dĭng buăl jăk tal tlâo tuh êlŭ ñu hlăm êa krông, leh anăn hlăm jih akŏ êa, leh anăn digơ̆ jing êrah. 5. Leh anăn kâo hmư̆ dĭng buăl jăk kiă kriê êa lač: Ih jing kpă hlăm klei ih phat kđi anei, Ơ Pô Doh Jăk, Pô jing ară anei leh anăn Pô jing leh. 6. Kyuadah phung mnuih tuh leh êrah phung doh jăk leh anăn phung khua pô hưn êlâo, leh anăn ih brei leh kơ diñu mnăm êrah, diñu năng kơ klei anăn. 7. Leh anăn kâo hmư̆ knưl ur kraih: Sĭt nik, Ơ Khua Yang Aê Diê, Pô mâo jih klei myang, klei ih phat kđi jing sĭt leh anăn kpă. 8. Dĭng buăl jăk tal pă tuh êlŭ ñu ti yang hruê, leh anăn yang hruê mâo klei dưi hơr phung mnuih hŏng pui. 9. Mđiă ktang hơr phung mnuih, leh anăn diñu tăm pah kơ anăn Aê Diê, Pô mâo klei dưi kơ klei bi knap anăn. Ƀiădah diñu amâo kmhal ôh kơ klei soh diñu, čiăng brei klei guh kơang kơ Aê Diê. 10. Dĭng buăl jăk tal êma tuh êlŭ ñu ti jhưng mtao hlô dliê, leh anăn ƀuôn ala mtao hlô dliê bŏ hŏng klei mmăt. Phung mnuih kĕ êlah diñu kyua klei knap. 11. Leh anăn tăm pah kơ Aê Diê hlăm adiê kyua klei ruă leh anăn tiêng diñu, ƀiădah amâo kmhal ôh kơ bruă diñu ngă. 12. Dĭng buăl jăk tal năm tuh êlŭ ñu ti êa krông prŏng Ơprat, leh anăn êa gơ̆ khuôt hĕ, čiăng mkra êlan kơ phung mtao mơ̆ng čar Ngŏ. 13. Leh anăn kâo ƀuh kbiă mơ̆ng ƀăng êgei anak êrai, mơ̆ng ƀăng êgei hlô dliê, leh anăn mơ̆ng ƀăng êgei khua pô hưn êlâo soh, tlâo čô yang čhŏ msĕ si ajĭk. 14. Kyuadah diñu jing phung yang jhat ngă klei bi knăl nao kơ phung mtao tar ƀar lăn ala, čiăng bi kƀĭn digơ̆ kơ klei bi blah ti hruê prŏng Aê Diê Pô mâo jih klei myang. 15. Nĕ anei, kâo hriê msĕ si sa čô mnuih knĕ. Jăk mơak yơh hlei pô dôk krŏng leh anăn răng kriê kơ čhiăm ao ñu, čiăng kơ ñu amâo êbat lưng mlŭn ôh, leh anăn arăng amâo ƀuh klei hêñ ñu. 16. Phung yang jhat anăn bi kƀĭn phung mtao hlăm anôk arăng pia hlăm klei Hêbrơ Harmagêdôn. 17. Dĭng buăl jăk tal kjuh tuh êlŭ ñu hlăm êwa, leh anăn mâo asăp kraih kbiă mơ̆ng sang yang, mơ̆ng jhưng mtao lač: Bruă jih leh. 18. Leh anăn mâo kmlă ênai ktang grăm đah, leh anăn klei yơ̆ng lăn ala ktang. Amâo tuôm mâo ôh klei yơ̆ng lăn ala msĕ snăn dơ̆ng mơ̆ng mnuih dôk ti lăn ala. 19. Ƀuôn prŏng kčar mbha jing tlâo kdrêč, leh anăn jih jang ƀuôn prŏng hlăm phung găp djuê mnuih klưh, leh anăn Aê Diê hdơr kơ ƀuôn prŏng Ƀaƀilôn, čiăng brei ñu mnăm kčok klei Aê Diê ngêñ ktang. 20. Jih jang plao êa ksĭ klưh luč, leh anăn arăng amâo lŏ ƀuh čư̆ ôh. 21. Mâo pliêr prŏng, boh ktrŏ ñu 50 kilo, lĕ mơ̆ng adiê djŏ kơ mnuih, tơl phung mnuih tăm pah kơ Aê Diê kyua klei bi knap hŏng pliêr anăn, kyuadah klei bi knap anăn jing prŏng snăk. Kdrêč 17. Mniê knhông prŏng. Êlan 1. Leh anăn sa čô hlăm phung kjuh čô dĭng buăl jăk djă kjuh boh êlŭ hriê leh anăn lač kơ kâo: Hriê bĕ, kâo srăng ktrâo kơ ih klei phat kđi kơ mniê knhông prŏng, pô dôk gŭ ti dlông lu êa. 2. Hŏng ñu yơh phung mtao ti lăn ala ngă klei knhông, leh anăn êa boh kriăk ƀâo klei knhông ñu phung dôk ti lăn ala mnăm leh tơl ruă. 3. Ñu pŭ kâo hlăm mngăt myang ba kơ kdrăn tač, leh anăn kâo ƀuh sa čô mniê dôk gŭ đĭ sa drei hlô dliê hrah huč bŏ hŏng anăn klei blŭ dlao wač kơ Aê Diê. Hlô dliê anăn mâo kjuh boh kŏ leh anăn 10 ƀĕ ki. 4. Mniê anăn hơô ao hrah jŭ leh anăn hrah huč, mprăp leh hŏng mah, boh tâo yuôm, leh anăn añŭ. Ñu djă hlăm kngan sa boh kčok mah bŏ hŏng klei jhat leh anăn hŏng klei čhŏ mrŏ mơ̆ng klei knhông ñu. 5. Ti adhei ñu arăng čih leh sa anăn sa klei yuôm hgăm: Ƀaƀilôn pô prŏng, amĭ kơ phung mniê knhông leh anăn klei čhŏ jhat ti lăn ala. 6. Kâo ƀuh mniê anăn kpiê ruă hŏng êrah phung doh jăk leh anăn êrah phung săn asei mlei kơ Yêsu. Tơdah kâo ƀuh ñu, kâo bi kngăr snăk. 7. Ƀiădah dĭng buăl jăk lač kơ kâo: Si ngă ih bi kngăr lĕ? Kâo srăng mblang kơ ih klei yuôm hgăm kơ mniê anăn, leh anăn kơ hlô dliê ñu đĭ mâo kjuh boh kŏ leh anăn 10 ƀĕ ki. 8. Hlô dliê ih ƀuh anăn jing leh, leh anăn amâo lŏ jing ôh, leh anăn srăng kbiă mơ̆ng ƀăng êlam, leh anăn nao kơ klei rai tuč, leh anăn phung dôk ti lăn ala amâo mâo anăn čih leh hlăm hdruôm hră klei hdĭp mơ̆ng ênuk hrih lăn ala srăng bi kngăr êjai ƀuh hlô dliê anăn. Kyuadah ñu jing leh, leh anăn amâo lŏ jing ôh, leh anăn ñu srăng lŏ hriê. 9. Tinei yơh klei thâo săng pô mâo klei thâo mĭn: kjuh boh kŏ jing kjuh boh čư̆, tinăn mniê anăn dôk gŭ. 10. Diñu jing msĕ mơh kjuh čô mtao, êma čô hlăm phung diñu dlưh leh, sa čô dôk ară anei, leh anăn sa čô mkăn ka truh ôh. Tơdah ñu truh, ñu srăng dôk knŏng bhiâo. 11. Bi kơ hlô dliê jing leh, leh anăn amâo lŏ jing ôh, ñu anăn jing mtao tal sa păn, ƀiădah ñu jing hlăm phung kjuh čô, leh anăn ñu srăng nao kơ klei rai tuč. 12. 10 ƀĕ ki ih ƀuh anăn jing 10 čô mtao ka tuôm mă tŭ klei dưi kiă kriê ôh, ƀiădah diñu srăng mă tŭ klei dưi jing mtao êjai sa mmông mbĭt hŏng hlô dliê anăn. 13. Phung mtao anăn mâo sa ai, leh anăn diñu brei klei ktang leh anăn klei dưi diñu kơ hlô dliê. 14. Diñu srăng bi blah hŏng êđai biăp, leh anăn êđai biăp srăng dưi hŏng diñu, kyuadah gơ̆ jing Khua Yang kơ jih jang phung khua yang, leh anăn Mtao kơ jih jang phung mtao, leh anăn phung dôk mbĭt hŏng gơ̆ jing phung Aê Diê iêu leh, ruah leh, leh anăn jing phung sĭt suôr. 15. Leh anăn dĭng buăl jăk lač kơ kâo: Êa ih ƀuh anăn, anôk mniê knhông dôk gŭ, jing phung ƀuôn sang, phung lu, phung găp djuê mnuih, leh anăn phung blŭ klei mdê mdê. 16. Bi kơ 10 ƀĕ ki ih ƀuh anăn, diñu leh anăn hlô dliê srăng bi êmut kơ mniê knhông anăn. Diñu srăng mă jih mnơ̆ng ñu mâo, brei ñu dôk lưng mhlŭn, ƀơ̆ng kđeh ñu, leh anăn čuh ñu hŏng pui. 17. Kyuadah Aê Diê dưm leh hlăm ai tiê diñu, brei diñu bi truh klei Aê Diê čiăng, hŏng klei phung mtao anăn jing sa ai, leh anăn brei klei diñu dưi kiă kriê kơ hlô dliê, tơl klei Aê Diê blŭ srăng bi sĭt. 18. Leh anăn mniê ih ƀuh anăn jing ƀuôn prŏng kiă kriê phung mtao ti lăn ala. Kdrêč 18. Ƀuôn Ƀaƀilôn lĕ. Êlan 1. Êdei kơ klei anăn kâo ƀuh sa čô dĭng buăl jăk mkăn trŭn mơ̆ng adiê, mâo klei dưi prŏng, leh anăn lăn ala jing mngač hŏng klei guh kơang ñu. 2. Ñu ur kraih lač: Ƀaƀilôn ƀuôn prŏng lĕ leh, lĕ leh yơh. Ñu jing leh anôk phung yang jhat dôk, ƀăng kơ djăp mta yang čhŏ dôk, ƀăng kơ jih jang čĭm čhŏ arăng bi êmut dôk. 3. Kyuadah jih jang găp djuê mnuih mnăm leh êa boh kriăk ƀâo klei knhông čhŏ mrŏ ñu, leh anăn phung mtao ti lăn ala ngă leh klei knhông hŏng ñu, leh anăn phung mniê ti lăn ala jing mdrŏng leh hŏng klei kdrưh kdrăm čhŏ mrŏ ñu. 4. Leh anăn kâo hmư̆ asăp mkăn mơ̆ng adiê lač: Ơ phung ƀuôn sang kâo, kbiă bĕ mơ̆ng ñu, huĭdah diih ngă soh mbĭt hŏng ñu, huĭdah diih srăng tŭ klei knap mbĭt hŏng ñu. 5. Kyuadah klei soh ñu mkăm leh truh ti adiê, leh anăn Aê Diê hdơr leh kơ klei wê ñu. 6. Ngă bĕ kơ ñu msĕ si ñu ngă leh kơ arăng, leh anăn brei kơ ñu dua tal tui si bruă ñu ngă leh. Bi lŭk dua tal mnơ̆ng mnăm kơ ñu hlăm kčok ñu bi lŭk leh kơ arăng. 7. Tui si ñu bi guh kơang kơ ñu pô leh anăn ngă tui si klei ñu tluh, msĕ snăn mơh mkă bĕ kơ ñu hnơ̆ng klei bi knap leh anăn klei bi kơŭ kyăm, kyuadah ñu lač leh hlăm ai tiê ñu: Kâo jing sa čô mtao mniê dôk gŭ ti jhưng mtao kâo. Kâo amâo jing mniê djiê ung ôh, kâo amâo srăng mâo klei kơŭ kyăm ôh. 8. Msĕ snăn klei bi knap kơ ñu srăng truh hlăm sa hruê, klei ruă bi mdjiê, klei kơŭ kyăm, leh anăn klei ư̆ êpa. Leh anăn arăng srăng čuh ñu hŏng pui, kyuadah Khua Yang Aê Diê pô phat kđi ñu jing pô myang. 9. Leh anăn phung mtao ti lăn ala ngă leh klei knhông leh anăn klei tluh mbĭt hŏng ñu srăng hia leh anăn čŏk kơ ñu, tơdah diñu ƀuh săp pui dôk ƀơ̆ng ñu. 10. Diñu srăng dôk dơ̆ng kbưi hŏng klei huĭ kơ klei bi knap ñu, leh anăn lač: Knap mñai, knap mñai yơh, Ơ Ƀaƀilôn, ƀuôn prŏng leh anăn ktang! Hlăm sa mmông klei phat kđi kơ ih truh leh. 11. Phung čhĭ mnia ti lăn ala hia leh anăn ŭ kyăm kyua ñu, kyuadah arăng amâo lŏ blei dŏ diñu mnia ôh. 12. Dŏ mnia mah, prăk, boh yuôm, añŭ, čhiăm kbuă, čhiăm hrah jŭ, čhiăm eh hluăt, čhiăm hrah huč, djăp mta kyâo ƀâo mngưi, djăp mta mnơ̆ng ngă hŏng mla, djăp mta mnơ̆ng ngă hŏng kyâo yuôm, hŏng kông, hŏng msei, leh anăn hŏng boh tâo marbrơ. 13. Hŏng sinamôn, êsŭn êya, mnơ̆ng ƀâo mngưi, êa drao phĭ, êa drao ƀâo mngưi, êa boh kriăk ƀâo, êa boh ôliwơ, kpŭng ƀhĭ, mdiê ƀlê, êmô, biăp, aseh, êdeh, hlŭn, wăt phung mngăt mnuih. 14. Mnơ̆ng ai tiê ih tluh đuĕ leh mơ̆ng ih, leh anăn mnơ̆ng mngač leh anăn ktlă luč leh mơ̆ng ih, leh anăn ih amâo srăng lŏ ƀuh diñu ôh. 15. Phung čhĭ mnia mnơ̆ng anăn jing mdrŏng leh kyua ñu srăng dôk dơ̆ng kbưi hŏng klei huĭ kơ klei bi knap ñu. Diñu srăng hia leh anăn ŭ kyăm lač. 16. Knap mñai, knap mñai yơh, Ơ ƀuôn prŏng, hơô leh ao kbuă điêt aruăt, čhiăm hrah jŭ leh anăn hrah huč, mprăp hŏng mah, pơtâo yuôm leh anăn añŭ. 17. Hlăm sa mmông jih klei mdrŏng anăn rai leh. Jih jang phung khua kŭmpăn leh anăn jih jang phung hiu ti êa ksĭ, phung đĭ kŭmpăn leh anăn jih jang phung găn êa ksĭ čiăng mnia dôk dơ̆ng kbưi. 18. Leh anăn ur kraih êjai ƀuh asăp pui ƀơ̆ng ñu. Hlei ƀuôn jing msĕ si ƀuôn prŏng anăn? 19. Diñu ƀui ƀruih lăn ti boh kŏ diñu êjai diñu hia, kơŭ kyăm leh anăn ur kraih, knap mñai, knap mñai yơh, Ơ ƀuôn prŏng. Tinăn jih jang phung mâo kŭmpăn hiu ti êa ksĭ jing mdrŏng leh hŏng ngăn dŏ ñu. Hlăm sa mmông arăng bi rai ñu leh. 20. Ơ adiê, hơ̆k mơak bĕ kyua ñu. Ơ phung doh jăk, phung khua ƀĭng kna, leh anăn phung khua pô hưn êlâo, kyuadah Aê Diê bi kpă hŏng diih leh êjai phat kđi ñu. 21. Hlăk anăn sa čô dĭng buăl jăk myang mă sa boh tâo msĕ si boh êsŭng prŏng leh anăn dlăm gơ̆ hlăm êa ksĭ lač: Msĕ snăn arăng srăng dlăm hŏng klei ktang ƀuôn prŏng Ƀaƀilôn, leh anăn arăng amâo srăng lŏ ƀuh ñu ôh. 22. Arăng amâo srăng lŏ hmư̆ ôh hlăm ih ênai phung pĕ brô̆, leh anăn phung mmuñ, phung ayŭ đĭng buôt, leh anăn ayŭ ki. Arăng amâo srăng lŏ ƀuh hlăm ih sa čô mnuih mbruă ôh, leh anăn arăng amâo srăng lŏ hmư̆ hlăm ih ênai êsŭng ôh. 23. Klei mngač pui kđen amâo srăng lŏ mtrang hlăm ih ôh, leh anăn arăng amâo srăng lŏ hmư̆ hlăm ih ôh asăp êkei dôk mô̆ amâodah mniê dôk ung, kyuadah phung čhĭ mnia ih jing phung prŏng ti lăn ala, leh anăn jih jang găp djuê mnuih tŭ leh klei ih mplư diñu hŏng bruă mjâo ih. 24. Leh anăn hlăm ñu arăng ƀuh êrah phung khua pô hưn êlâo leh anăn phung doh jăk, leh anăn jih jang phung arăng bi mdjiê leh ti lăn ala. Kdrêč 19. Êlan 1. Êdei kơ klei anăn kâo hmư̆ msĕ si asăp ktang lu mnuih hlăm adiê ur: Halêluya! Klei bi mtlaih, klei guh kơang, leh anăn klei myang jing dŏ Aê Diê drei. 2. Kyuadah klei ñu phat kđi jing sĭt leh anăn kpă. Ñu phat leh kđi mniê knhông prŏng, pô bi čhŏ lăn ala hŏng klei knhông ñu. Leh anăn Aê Diê rŭ leh ênua kơ mniê knhông anăn kyua êrah phung dĭng buăl ñu. 3. Lŏ sa bliư̆ diñu ur: Halêluya! Asăp pui mơ̆ng ñu đĭ hlăm jih jang ênuk. 4. Leh anăn phung 24 čô khua mduôn leh anăn pă drei mnơ̆ng hdĭp buôn kôh kơ Aê Diê, Pô dôk gŭ leh ti jhưng mtao lač: Amen. Halêluya. Klei huă mnăm bi kuôl ung mô̆ kơ Êđai Biăp. Êlan 5. Leh anăn mâo asăp ur kbiă mơ̆ng jhưng mtao: Bi mni bĕ kơ Aê Diê drei, Ơ jih jang diih phung dĭng buăl ñu, diih phung huĭ mpŭ kơ ñu, phung điêt leh anăn phung prŏng. 6. Leh anăn kâo hmư̆ msĕ si asăp lu snăk mnuih, msĕ si ênai êa lu, leh anăn msĕ si ênai grăm đah ktang lač: Halêluya! Kyuadah Khua Yang Aê Diê drei, Pô mâo jih klei myang kiă kriê. 7. Brei drei mơak leh anăn hơ̆k, leh anăn brei klei guh kơang kơ ñu, kyuadah klei bi kuôl ung mô̆ kơ Êđai Biăp truh leh, leh anăn mô̆ ñu mprăp gơ̆ pô leh. 8. Arăng brei kơ mô̆ ñu hơô ao kbuă điêt aruăt mngač leh anăn doh. Kyuadah kbuă điêt aruăt anăn jing bruă kpă phung doh jăk ngă leh. 9. Leh anăn dĭng buăl jăk anăn lač kơ kâo, Čih bĕ klei anei: Jăk mơak yơh kơ phung arăng jak kơ klei huă mnăm bi kuôl ung mô̆ kơ Êđai Biăp. Leh anăn ñu lač kơ kâo, Klei anei jing klei Aê Diê blŭ sĭt nik. 10. Leh anăn kâo buôn ti jơ̆ng ñu čiăng kkuh mpŭ kơ ñu. Ƀiădah ñu lač kơ kâo, Đăm ngă snăn ôh. Kâo jing dĭng buăl mă bruă mbĭt hŏng ih leh anăn hŏng phung ayŏng adei ih đăo kơ klei Yêsu hưn. Kkuh mpŭ bĕ kơ Aê Diê, kyuadah klei hưn djŏ kơ Yêsu jing ai mĭn myang kơ klei hưn êlâo. Pô đĭ aseh kô̆. Êlan 11. Leh anăn kâo ƀuh adiê arăng pŏk leh. Nĕ anei mâo sa drei aseh kô̆. Pô đĭ aseh anăn arăng pia Pô Sĭt Suôr leh anăn Pô Sĭt Nik. Ñu phat kđi leh anăn bi blah hŏng klei kpă. 12. Ală ñu jing msĕ si êlah pui, ti boh kŏ ñu mâo lu boh đuôn mtao. Ñu mâo anăn arăng čih leh, amâo mâo pô thâo ôh, knŏng hjăn ñu pô yơh. 13. Ñu hơô ao đrŭt leh hlăm êrah, anăn arăng pia kơ ñu jing Klei Aê Diê Blŭ. 14. Phung kahan hlăm adiê hơô ao kbuă điêt aruăt kô̆ leh anăn doh đĭ aseh tui hlue ñu. 15. Sa ƀĕ đao gưm ƀơ̆ng snăk kbiă mơ̆ng ƀăng êgei ñu. Hŏng đao gưm anăn ñu koh phung găp djuê mnuih, leh anăn ñu srăng kiă kriê digơ̆ hŏng sa ƀĕ giê msei. Ñu srăng juă brŏng djiêt êa boh kriăk ƀâo klei ngêñ ktang Aê Diê, Pô mâo jih klei myang. 16. Arăng čih ti ao jhung ñu leh anăn ti pha ñu sa anăn: Mtao kơ phung mtao, leh anăn Khua Yang kơ phung khua. 17. Leh anăn kâo ƀuh sa čô dĭng buăl jăk dôk dơ̆ng hlăm yang hruê. Ñu iêu hŏng asăp kraih jih jang čĭm dôk phiơr ti krah adiê: Hriê bĕ, bi kƀĭn kơ klei huă mnăm prŏng Aê Diê mkra leh. 18. Čiăng ƀơ̆ng kđeh phung mtao, kđeh phung khua kahan, kđeh phung jhŏng ktang, kđeh aseh, leh anăn kđeh phung đĭ aseh, kđeh jih jang mnuih êngiê leh anăn hlŭn, điêt leh anăn prŏng. 19. Leh anăn kâo ƀuh hlô dliê leh anăn phung mtao ti lăn ala mbĭt hŏng phung kahan diñu bi kƀĭn leh, čiăng bi blah hŏng pô đĭ aseh leh anăn hŏng phung kahan ñu. 20. Arăng mă leh hlô dliê anăn, leh anăn mbĭt hŏng ñu khua pô hưn êlâo soh, pô ngă leh ti anăp ñu klei bi knăl. Hŏng klei anăn khua pô hưn êlâo soh mplư phung mă tŭ leh klei čih mrô hlô dliê leh anăn kkuh leh kơ rup ñu. Jih diñu dua arăng dlăm leh hdĭp hlăm ênao pui mâo ptâo pui. 21. Phung mkăn arăng mdjiê leh hŏng đao gưm kbiă mơ̆ng ƀăng êgei pô đĭ aseh, leh anăn jih jang čĭm trei hŏng kđeh phung anăn. Kdrêč 20. Ênuk 1000 thŭn. Êlan 1. Leh anăn kâo ƀuh sa čô dĭng buăl jăk trŭn mơ̆ng adiê, djă kliăng ƀăng êlam leh anăn sa aruăt klei săng đai prŏng. 2. Ñu mă anak rai ala hđăp, pô jing yang jhat leh anăn Satan, leh anăn kă ñu êjai 1000 thŭn. 3. Dlăm ñu hlăm ƀăng êlam kđăl leh anăn kđăm hĕ ƀăng bhă ti dlông ñu, čiăng kơ ñu đăm lŏ mplư phung găp djuê mnuih ôh tơl ruê̆ leh 1000 thŭn anăn. Leh tloh thŭn anăn arăng srăng lŏ phưi ñu bhiâo. 4. Leh anăn kâo ƀuh lu boh jhưng mtao, leh anăn arăng brei kơ phung dôk gŭ tinăn klei dưi phat kđi. Leh anăn kâo ƀuh msĕ mơh mngăt phung arăng khăt kkuê leh kyua diñu hưn klei Yêsu leh anăn kyua klei Aê Diê blŭ, leh anăn amâo tuôm kkuh mpŭ kơ hlô dliê amâodah kơ rup ñu, leh anăn amâo tuôm mă tŭ ôh klei čih mrô ñu ti adhei amâodah ti kngan diñu. Diñu kbiă lŏ hdĭp leh anăn kiă kriê mbĭt hŏng Krist êjai 1000 thŭn. 5. Phung djiê mkăn leh amâo kbiă lŏ hdĭp ôh tơl ruê̆ leh 1000 thŭn anăn. Anăn jing klei kbiă lŏ hdĭp tal êlâo. 6. Jăk mơak leh anăn doh jăk yơh phung kbiă lŏ hdĭp tal êlâo. Klei djiê tal dua amâo mâo klei dưi hŏng diñu ôh, ƀiădah diñu srăng jing phung khua ngă yang kơ Aê Diê leh anăn kơ Krist, leh anăn diñu srăng kiă kriê mbĭt hŏng Krist êjai 1000 thŭn. Klei dưi hŏng Satan. Êlan 7. Leh anăn tơdah tloh leh 1000 thŭn anăn, arăng srăng phưi Satan mơ̆ng anôk arăng krư̆ ñu. 8. Ñu srăng kbiă čiăng mplư phung găp djuê mnuih dôk ti pă kkiêng lăn ala, jing phung Gôk leh anăn phung Magôk, čiăng bi kƀĭn digơ̆ kơ klei bi blah. Ênoh yap phung anăn jing lu msĕ si čuah ti êa ksĭ. 9. Digơ̆ êbat tar ƀar lăn ala, leh anăn dôk wang wăl phung doh jăk leh anăn ƀuôn arăng khăp. Ƀiădah pui trŭn mơ̆ng adiê leh anăn čuh hĕ digơ̆. 10. Leh anăn arăng dlăm yang jhat pô mplư digơ̆ hlăm ênao pui leh anăn boh tâo pui, ti anôk hlô dliê leh anăn khua pô hưn êlâo soh dôk. Leh anăn arăng srăng bi knap digơ̆ hruê mlam hlăm jih jang ênuk. Klei phat kđi knhal tuč. Êlan 11. Leh anăn kâo ƀuh sa boh jhưng mtao kô̆ prŏng, leh anăn pô dôk gŭ tinăn. Lăn ala leh anăn adiê đuĕ mơ̆ng anăp ƀô̆ mta ñu, leh anăn amâo lŏ mâo anôk kơ digơ̆ ôh. 12. Leh anăn kâo ƀuh phung djiê, prŏng leh anăn điêt, dôk dơ̆ng ti anăp jhưng mtao anăn, leh anăn lu hdruôm hră arăng pŏk leh. Arăng pŏk leh sa pŏk hdruôm hră mkăn, jing hdruôm hră klei hdĭp. Leh anăn arăng phat kđi phung djiê tui si klei arăng čih leh hlăm lu hdruôm hră anăn, tui si bruă diñu ngă leh. 13. Êa ksĭ bi wĭt phung djiê dôk hlăm gơ̆. Klei djiê leh anăn ƀuôn phung djiê bi wĭt phung djiê dôk leh hlăm digơ̆. Leh anăn arăng phat kđi jih jang tui si bruă diñu ngă leh. 14. Leh anăn arăng dlăm klei djiê leh anăn ƀuôn phung djiê hlăm ênao pui. Klei dlăm hlăm ênao pui anăn jing klei djiê tal dua. 15. Hlei pô amâo mâo anăn čih leh hlăm hdruôm hră klei hdĭp, arăng dlăm ñu hlăm ênao pui. Kdrêč 21. Adiê mrâo leh anăn lăn ala mrâo. Êlan 1. Leh anăn kâo ƀuh adiê mrâo leh anăn lăn ala mrâo, kyuadah adiê tal êlâo leh anăn lăn ala tal êlâo luč leh, leh anăn kăn lŏ mâo êa ksĭ rei. 2. Leh anăn kâo ƀuh ƀuôn doh jăk, ƀuôn Yêrusalem mrâo, trŭn mơ̆ng adiê mơ̆ng Aê Diê, mprăp mkra leh msĕ si sa čô mniê čiăng bi tuôm hŏng ung ñu srăng dôk. 3. Leh anăn kâo hmư̆ asăp kraih kbiă mơ̆ng jhưng mtao lač: Nĕ anei, Aê Diê dôk mbĭt hŏng phung mnuih. Ñu srăng dôk mbĭt hŏng digơ̆, leh anăn digơ̆ srăng jing phung ƀuôn sang ñu, leh anăn Aê Diê pô srăng dôk mbĭt hŏng digơ̆. 4. Ñu srăng sut jih êa ală mơ̆ng ală digơ̆, leh anăn amâo srăng lŏ mâo klei djiê ôh, leh anăn amâo srăng lŏ mâo klei kơŭ kyăm, klei hia, amâodah klei ruă ôh, kyuadah jih jang mnơ̆ng tal êlâo gao tuč leh. 5. Leh anăn pô dôk ti jhưng mtao lač: Nĕ anei, kâo hrih jih jang mnơ̆ng mrâo. Leh anăn ñu lač msĕ mơh: Čih bĕ klei anăn, kyuadah klei blŭ anăn arăng dưi knang leh anăn sĭt nik. 6. Leh anăn ñu lač kơ kâo: Jih bruă leh. Kâo jing Alpha leh anăn Ômêga, klei mphŭn dơ̆ng leh anăn klei knhal tuč. Kơ hlei pô mhao, kâo srăng brei hơăi mang êa hdĭp mơ̆ng akŏ êa hdĭp. 7. Hlei pô dưi srăng dưn klei anăn, leh anăn kâo srăng jing Aê Diê ñu, leh anăn ñu srăng jing anak kâo. 8. Ƀiădah bi kơ phung blao, phung amâo đăo ôh, phung čhŏ mrŏ, phung bi mdjiê mnuih, phung knhông, phung mjâo, phung kkuh mpŭ kơ rup yang, leh anăn jih jang phung luar, anôk pioh kơ diñu srăng jing ênao pui hlơr leh anăn boh tâo pui, anôk anăn jing klei djiê tal dua. Ƀuôn Yêrusalem mrâo. Êlan 9. Leh anăn sa čô hlăm phung kjuh čô dĭng buăl jăk djă kjuh boh êlŭ bŏ hŏng kjuh klei bi knap knhal tuč hriê kơ kâo leh anăn lač: Hriê bĕ, kâo srăng ktrâo kơ ih mniê srăng dôk ung jing mô̆ kơ Êđai Biăp. 10. Hlăm mngăt myang ñu pŭ kâo kơ sa boh čư̆ prŏng leh anăn dlông, leh anăn ñu ktrâo kơ kâo ƀuôn doh jăk, ƀuôn Yêrusalem, trŭn mơ̆ng adiê, mơ̆ng Aê Diê. 11. Mâo klei guh kơang Aê Diê, klei ktlă ñu jing msĕ si sa asăr boh tâo yuôm snăk, msĕ si boh tâo jaspidi, mngač msĕ si ală kĭng. 12. Ñu mâo mnư̆ prŏng leh anăn dlông, mâo 12 boh ƀăng jang, leh anăn ti ƀăng jang anăn mâo 12 čô dĭng buăl jăk dôk. Leh anăn ti ƀăng jang anăn arăng čih anăn phung 12 djuê ana phung anak Israel. 13. Tĭng ngŏ mâo tlâo boh ƀăng jang, tĭng dưr mâo tlâo boh, tĭng dhŭng mâo tlâo boh, leh anăn tĭng yŭ mâo tlâo boh. 14. Mnư̆ ƀuôn anăn mâo 12 atur, leh anăn ti atur anăn arăng čih anăn 12 čô khua ƀĭng kna Êđai Biăp. 15. Pô blŭ kơ kâo djă sa ƀĕ giê mbô ngă hŏng mah, čiăng mkă ƀuôn anăn, ƀăng jang leh anăn mnư̆ ñu. 16. Ƀuôn anăn mta dhar, dơ̆ng ñu mđơr hŏng êgăn ñu. Ñu mkă ƀuôn anăn hŏng giê ñu, leh anăn mâo 12.000 stat. Boh dơ̆ng gơ̆, boh găn gơ̆, leh anăn boh dlông gơ̆ mđơr sơăi. 17. Ñu mkă mnư̆ gơ̆ msĕ mơh, leh anăn boh prŏng mâo 144 heh tui si mnuih mkă, jing hnơ̆ng dĭng buăl jăk mkă msĕ mơh. 18. Arăng ngă mnư̆ hŏng boh tâo jaspidi, leh anăn ƀuôn anăn arăng ngă hŏng mah doh, mngač msĕ si ală kĭng. 19. Atur mnư̆ ƀuôn anăn arăng mprăp hŏng djăp mta boh tâo yuôm. Atur tal sa arăng ngă hŏng boh tâo jaspidi, tal dua hŏng boh tâo saphirơ, tal tlâo hŏng boh tâo kalsedôn, tal pă hŏng boh tâo êmêrôt. 20. Tal êma hŏng boh tâo ônik, tal năm hŏng boh tâo karnelian, tal kjuh hŏng boh tâo krisôlit, tal sa păn hŏng boh tâo bêril, tal dua păn hŏng boh tâo tôpas, tal 10 hŏng boh tâo krisôpras, tal 11 hŏng boh tâo hiasin, tal 12 hŏng boh tâo amêtis. 21. 12 boh ƀăng jang jing 12 asăr añŭ. Grăp ƀăng jang ngă hŏng knŏng sa asăr añŭ. Êlan ƀuôn anăn arăng ngă hŏng mah doh, mngač msĕ si ală kĭng. 22. Hlăm ƀuôn anăn kâo amâo ƀuh sang yang ôh, kyuadah Khua Yang Aê Diê, Pô mâo jih klei myang, leh anăn Êđai Biăp jing sang yang ñu. 23. Ƀuôn anăn amâo lŏ čiăng kơ yang hruê amâodah mlan bi mngač ñu ôh, kyuadah klei guh kơang Aê Diê bi mngač ƀuôn anăn, leh anăn Êđai Biăp jing pui kđen kơ ñu. 24. Phung găp djuê mnuih srăng êbat hŏng klei mngač ƀuôn anăn, leh anăn phung mtao ti lăn ala srăng ba klei guh kơang digơ̆ kơ ƀuôn anăn. 25. Ƀăng jang ñu arăng amâo srăng kđăl ôh êjai hruê, leh anăn amâo lŏ mâo mlam tinăn ôh. 26. Arăng srăng ba tinăn klei guh kơang leh anăn klei mpŭ mơ̆ng phung găp djuê mnuih. 27. Ƀiădah amâo mâo mnơ̆ng čhŏ amâodah pô ngă klei Aê Diê bi êmut kheh amâodah klei luar srăng mŭt tinăn ôh, ƀiădah knŏng phung mâo anăn arăng čih leh hlăm hdruôm hră klei hdĭp Êđai Biăp. Kdrêč 22. Êlan 1. Leh anăn ñu ktrâo kơ kâo êa krông klei hdĭp mngač msĕ si ală kĭng, kbiă đoh mơ̆ng jhưng mtao Aê Diê leh anăn Êđai Biăp. 2. Găn ti krah êlan ƀuôn anăn msĕ mơh tĭng dua nah hang êa krông anăn mâo ana kyâo klei hdĭp, mâo 12 bliư̆ mboh, grăp mlan ñu mboh sa bliư̆. Leh anăn hla ana kyâo anăn pioh kơ klei bi hlao phung găp djuê mnuih. 3. Leh anăn amâo srăng lŏ mâo ôh mnơ̆ng arăng tăm pah dôk hlăm ƀuôn anăn. Ƀiădah jhưng mtao Aê Diê leh anăn Êđai Biăp srăng dôk hlăm ƀuôn anăn. Phung dĭng buăl ñu srăng mă bruă kơ ñu. 4. Digơ̆ srăng ƀuh ƀô̆ mta ñu, leh anăn digơ̆ srăng mâo anăn ñu ti adhei digơ̆. 5. Amâo srăng lŏ mâo mlam ôh, digơ̆ amâo lŏ čiăng kơ klei mngač pui kđen amâodah yang hruê ôh, kyuadah Khua Yang Aê Diê srăng jing klei mngač kơ digơ̆, leh anăn digơ̆ srăng kiă kriê hlăm jih jang ênuk. Klei Yêsu lŏ hriê. Êlan 6. Leh anăn ñu lač kơ kâo, klei blŭ anăn arăng dưi knang leh anăn sĭt nik. Khua Yang Aê Diê kơ mngăt phung khua pô hưn êlâo tiŏ nao leh dĭng buăl jăk ñu, čiăng bi êdah kơ phung dĭng buăl ñu klei srăng truh djăl. 7. Nĕ anei, kâo srăng hriê djăl. Jăk mơak yơh hlei pô djă pioh klei blŭ hưn êlâo hlăm hdruôm hră anei. 8. Kâo gơ̆ Y-Yôhan jing pô hmư̆ leh anăn ƀuh leh klei anăn. Tơdah leh kâo hmư̆ leh anăn ƀuh, kâo buôn kkuh mpŭ ti jơ̆ng dĭng buăl jăk, pô bi êdah klei anăn kơ kâo. 9. Ƀiădah ñu lač kơ kâo, đăm ngă snăn ôh. Kâo jing pô mă bruă mbĭt hŏng ih leh anăn hŏng phung ayŏng adei ih, phung khua pô hưn êlâo, leh anăn mbĭt hŏng phung djă pioh klei blŭ hlăm hdruôm hră anei. Kkuh mpŭ bĕ kơ Aê Diê. 10. Leh anăn ñu lač kơ kâo, đăm kđăm ôh klei blŭ hưn êlâo hlăm hdruôm hră anei, kyuadah mmông giăm truh leh. 11. Brei pô ngă klei wê ăt ngă klei wê, leh anăn pô čhŏ brei ñu ăt jing čhŏ, pô jing kpă brei ñu ăt ngă klei kpă, leh anăn pô jing doh jăk brei ñu ăt jing doh jăk. 12. Nĕ anei, kâo hriê djăl, djă ba mnơ̆ng kâo mưn, čiăng mưn grăp čô tui si bruă ñu ngă leh. 13. Kâo jing Alpha leh anăn Ômêga, pô êlâo hĭn leh anăn pô knhal tuč, klei mphŭn dơ̆ng leh anăn klei knhal tuč. 14. Jăk mơak yơh phung boh ao jhung diñu, čiăng kơ diñu mâo klei dưi ƀơ̆ng boh ana kyâo klei hdĭp, leh anăn dưi mŭt ti ƀăng jang ƀuôn anăn. 15. Ti êngao ƀuôn anăn mâo phung asâo, phung mjâo, phung knhông, phung bi mdjiê mnuih, phung kkuh mpŭ kơ rup yang, leh anăn grăp čô khăp leh anăn ngă klei luar. 16. Kâo gơ̆ Yêsu tiŏ nao leh dĭng buăl jăk kâo kơ ih, djă ba klei hưn anei kơ phung sang Aê Diê. Kâo jing kƀiêng leh anăn čô Y-Đawit, mtŭ tur mngač aguah. 17. Yang Mngăt Jăk leh anăn mô̆ lač: Hriê bĕ. Leh anăn brei hlei pô hmư̆ lač: Hriê bĕ. Leh anăn hlei pô mhao brei ñu hriê. Hlei pô čiăng brei ñu mă tŭ hơăi mang êa hdĭp. 18. Kâo hưn brei grăp čô hmư̆ klei blŭ hưn êlâo hlăm hdruôm hră anei răng. Tơdah arăng lŏ thiăm kơ klei anei, Aê Diê srăng lŏ thiăm kơ ñu klei bi knap arăng čih yăl dliê leh hlăm hdruôm hră anei. 19. Leh anăn tơdah arăng bi luč hĕ klei blŭ mơ̆ng hdruôm hră klei hưn êlâo anei, Aê Diê srăng bi luč hĕ klei ñu dưi ƀơ̆ng boh ana kyâo klei hdĭp, leh anăn klei ñu dưi mŭt hlăm ƀuôn doh jăk arăng čih yăl dliê leh hlăm hdruôm hră anei. 20. Pô hưn bi sĭt klei anei lač: Sĭt nik kâo hriê djăl. Amen. Hriê bĕ, Ơ Khua Yang Yêsu. 21. Brei klei pap Khua Yang Yêsu dôk mbĭt hŏng jih jang phung doh jăk. Amen.